أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمدا كثيرا ونستعينه ونستغفره ونستعصمه من جميع الفتن والبلايا. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من هداه الله فهو الموفق، ومن ضل فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيم السماوات والأرضين، إلها أحدا فردا صمدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن حبيب القلوب وقرة أعين المؤمنين محمد بن عبد الله عبده المصطفى ورسوله المجتبى ونبيه المرتضى، أرسله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، تركنا على المحجة البيضاء والشريعة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على خير الورى سيد ولد آدم أجمع، عبدك ورسولك محمد، وعلى آله الأطهار والصحب الأخيار والتابعين الأتقياء، ومن سار على درب سلف الأمة من المهاجرين والأنصار وقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها اللهم أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في ديارنا، اللهم آمنا في قرانا وأريافنا، واجعل اللهم هذا البلد آمنا وسائر بلاد الجيران والمسلمين. أيها الجمع المبارك من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الميمونة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sɩngd la sõsga ne Wẽnnaam yʋʋre n kot gũudum, n kot segl sõngo, n leb n kot yʋlsg dũni ka. N kot tɩlgre ne sõsga sababu alkiyom daare. Rẽ n kɩt tɩ pẽgr fãa gilli a toga ne Wẽnde n sõm ne Wẽnde. Bala bãmb la soab ninga n yaa bõn-nansã fãa gill boonda. Tõnd pẽgda Wẽnd pẽgr sẽn yaa wʋsgo, d kota la sõngre tõnd yɛla fãa gill pʋgã. Tõnd kota la zũnob yaafa tõnd yel-beeda tʋʋm pʋsẽ. Waat n kota t'a reegd fãa tuubgu tõnd me sẽn wa n tog n bãng tɩ tũnugame n kos yaafa zĩig ninga. Tõnd kota soaba t'a kell n gũd la kogld fãa gilli n yɩ fitna la ball kõbg toor-toor sẽn be vɩɩmã pʋg la diinã pʋga. Kota soab n kãng t'a kell n gũd n yid n wẽ wẽnse la tʋm wẽnsã fãa gilli tɩ yam ning Wẽnnaam sẽn wa n kãnda ne yɩɩdlmã yẽ soab yaa segl sõng paamda la yam ning me sẽn wa n tog n menema ne Wẽnnaam buudo la a tẽeg tɩrga la yẽ soab me sẽn yãk yam n na n pɔg yõor yam leoogo d bãng t'a menengã pa namsde rallame tɩ yaa menga. Bala Wẽnnaam tara tũudba, Wẽnnaam tara sakdba. Tɩ tab n dar sũy maan kaseto tɩ soab sẽn tõod la hakɩk me n tɩl ka be rallame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd me yaa yembre lagm tar ka be ne Wẽnnaam ye. Wẽnnaam yaa soab sẽn yaa yembr zãn-tãa a tʋʋm wɛɛngẽ la a sɩf rãmb waangẽ. Wẽnnaam la bõn-nansã fãa gill tɛɛgda dũni ka la alkiyɔɔma. Wẽnd pa rog bũmbu, bũmb me pa rog Wẽnnaam ye. A pa yɩ n tar bõn-nansã pʋga bõn-naandg sẽn tõe n dɩka meng n ges ne Wẽnde neng baa yembre. Le tab n dar sũy maan kaset yaa tɩ d zug soaba Mohamad alayhi salatu wassalam n yaa tõnd taoor soab n yaa diinã yẽbgda ned ning Wẽnnaam sẽn tʋma t'a wa n na n tɩ bõn-nansã sũyã bãase la a leb n yubs mumin dãmbã nina n maag b nini d nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wassalam la nin-kãng soaba a yaa Wẽnnaam yem-sõngo a leb n yaa tẽn-tʋʋma. Wẽnnaam tʋmsa lame a wa dũni yik n neng taoore ne yels yẽng sẽn gũud bõn-nansã fãa gilli. A leb n waame n yɩ sũ-noogda ne sakdba. A leb n yaa bugusda ne tõtba la zu-keen dãmba. A leb n yaa kãndrba ne zɩtb la menemdba. Yaa rẽ n kɩte tõnd yẽ pa yãa nini-fɩ la d sũyẽ loe n wãagame t'a taasa Wẽnnaam diinã gilli. Zɩɩb la bobl ning Wẽnnaam sẽn da rɩk n bas nee wã a pidig n basa a poorẽ dãmb tɩ b yõdg n taa taaba. Pʋ-peelem tɛk-tɛka a maan-b lame. Neer ka be rallame t'a togl-b lame. Wẽng me ka be rallame t'a vẽneg n wilg-ba la a rigb tɩ b zoe zãag wẽngã tʋʋm la a goama. A loog n basa a poorẽ dãmba tɩ lagma taab n be sor sẽn yaa so-tɩrga. Sora pʋga golem ka beene, sora pʋga lik ka tol n be beene, rallame tɩ yaa vẽenem bal la sora. Ned pa wat n kell n bas gãneg kãnga la dĩn kãngã pʋgbo n na n leb n pʋg Saitan la yõor yam leoogo rallame tɩ yaa ned halakra sẽn zũmba soaba. Tõnd kota soaba t'a pʋʋs la a telge la a paas yelsg la albarka n kiigd nabiyaamã alayhi salatu wassalam zugu yẽ ne zak rãmba sẽn yaa nin-yɩlma la sahabse n yɩ nin-wagla la tabi'un dãmb sẽn yɩ wẽn-zoɛtba la ned woo ned sẽn na n dɩk reng taoor dãmb vũun-sõng la b no-kadmã n na n tog n tãage tʋʋmã yaooda raar sẽn yaa alkiyɔɔma. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng tɩ d rɩk vũunã, Wẽnna vɩɩmd fãa gill ne lis-raoongo, Wẽnna wa n tog n baasd fãa gill ne lis-raoongo. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõt zĩnd wa yel-sõmde. Wẽnna gãneg zamaanã laafɩ me n kõt fãa gilli. Musib be zamaanã pʋga la Wẽnnaam la zẽkda, Wẽnna zẽka n basdo. Keel n be zamaanã pʋga la Wẽnnaam la pemsda, Wẽnna pemsd yĩnga. Baa dãmb be d sʋka d kõt Wẽnnaam t'a sik laafɩ n yɛlgba. Laafɩ rãmb me Wẽnna lʋk b halala la Wẽnna sõngr fãa gill ne Wẽnnaam tũmd baasd neere. Pʋʋsda watbã fãa gilli ne lislaoongã pʋʋsgo n yɩ lislaam dop la lislaam pʋgse. La mumin dap la mumin pʋgse, tõnd beenda taab la d pʋʋs taaba ne lislaoongã pʋʋsg ning sẽn yɩl bark fãa gilli. N kota Wẽnnaam t'a tɩlgdo n yolsdo paasd fãa gill albarka, tɩ rũndã Wẽnnaam bʋʋme tɩ yaa arzũm daar zaabre, n yaa sibr daar yʋngo, n leb n yaa rɛgɛbã kiuugã rasem 13, yʋʋm 1444 la 44 sẽn yaa higira, n zemsd wala février wa kiuugã rasem 16 n kõt yʋʋm 313 gɛɛl yʋʋma, tɩ d paama taab waga kaane sak sẽn boond tɩ wala pa zãane, n na n kaa taab mabii kaagre la leb n sõs ne taab dĩni sõsga, tɩ lislaam ne mabiigã f wa yã taab wakat fãa gilli, b pʋɩta taab ne neere la b yiis taab sãang la wẽng tʋʋma, tɩ d pʋʋsdame saka nin-kẽem gilli, pʋʋsdb ra sãmba, b pʋg-yãanse la pag fãa gilli, pʋʋsda saka naaba kot Wẽnnaam n kõtba, tɩ Wẽnnaam sõngba ne saka zãabo wat n kõt Wẽnd n kõt saka limam fãa gilli, la saka da'wa maandba la b karen-saam dãmba fãa gilli, tɩ Wẽnna kell n vɩɩm ne tʋʋm-kãnga, Wẽnnaam wa tog n baasd ne tʋʋm-kãnga. D na n sõsa ne taaba wala karen-saamba a Sheikh Abdurashid n dag n kõ sõsga sɩngno. Sõsga na n zoeeme la yaa Wẽnnaam koɛɛga sẽn yel alqur'ana pʋga, Suratul Furqan, ayɛr n be beene, tɩ d rat tɩ d yãls ne taaba n sõs ne taab ne aya kãnga, tɩ sãn sãnde a na yɩ tẽeg ne maam, a na yɩ tẽeg ne fo. Yẽ me la Wẽnnaam koɛɛga sẽn yeele بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإنم يلا آية بسلا يوبزين سورة الفرقان: ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. ولقمت آية كان الله سنسغن يغري آية وإنما يلما ويوم لران نينغا تينا ربو إلى ألك يوم داري إلى ربو ران نينغ يونفان جلهنان لمكوما بهدوني. ويوم يعد الظالم راني ويغم من صبحنا وتغندمي على يديه تيان نسيب لا نندمي فنويغي بل هيبن ديك نوبي لا نور وندم يا هن زمسا لا ما يلا وسا يamba نسيب من لا نين نور وندمي لا باميت نين نوي لا سا ونين نور وندم وتوتي نيمسماندا أبانا ندوم لا سينكوي أنا بيبي ngomda يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ماما ويبدو كاتو مهاندا يوكتن تو مايا وينام سونتو مسو داو جوني بور زوا مهاندا يوكتن تو مكانغا تيمام بيتن تاغا يمام زوا يمام لالدا تو وقت فاتن بين تاغا manda ka yõka yaa t'a yɩ mam zoa tɩ tõnd vɩ ne taaba rĩnga ra pa na n yɩ sõma ne maam a sã wa gomd woto yaa yell sẽn sãam wa pa yell sẽn le tõe n maneg ye la a pʋd yetɩ yaa waylata laytani yaa maam n bõn vẽeneg soaba wɩɩbd gilli yãmba ne lam attakhid fulanan khalila m sãn pʋd n dag n pa yõka zagl biiga zagla manem tũud n taala n pẽt n taag n dɩk n pʋg yell n kõta yaa nims-kãngã na n paam maam sɩda bala a tũud n taal la zoorã pʋga laqad adallani an dhikri ada yɩ sabab hakɩk pʋga n pem maam la n mines maam la a leb n tũdg maam n yɩ yʋʋra tẽegr sẽn yaa Wẽnnaam rafa sẽn yaa alqur'ana la tɩ n tʋʋmã sẽn wa ne n soaba. Yãmb ne la ba'da id ja'ani yʋʋ tẽegr yaa alqur'an fõ mam ning n loogr poorẽ la tũud n taa kãngã yɩ sababu n yiis maam Wẽnnaam sora, n yiis maam alqur'ana sore. Wẽnnaam yetɩ wakat kãngã yetɩ wa kana shaitanu lil insani khadula, seitan me yaool n yɩ ne ãdem-biiga a bẽesda lame la a puusa la a tusa n kẽesa yɛla pʋga. A sã wa bãng t'a bõna gilli pa leb n tõe n le poorẽ tɩ Wẽnnaam yaafa ye, ba lebg kũum goama yaa alkiyom yelle. Seitan lakdame n basa t'a yaa sẽn wʋʋndo la a laada mosã ne t'a ninga la yãnde la a yal n foog n nug n basa mosã. Yaa aya kãnga la rat n sõs ne taaba. D mim tɩ aya ra gomda ned yelle tɩ yaa ned n da zĩnd tɩ b yota Uqbat ibn Abi Mu'ayt. Uqbat me yaa mak neda. Ibn Abbas radiyallahu anhuma a yeelame tɩ aya kãngã sigb sababo mikame tɩ mak tara kõmensã sẽn yaa zend tɩ boonda Uqbat ibn Abi Mu'ayt. La ra yɩɩme yaa neda n nong n va yaasd wʋsgo, la a sãn yɩ so-toaka n wata fãa t'a lebga laafɩ t'a raaga lokame, a yɩ Sham wo, a yɩ Yaman wo, b yeelame t'a baooda rũng n ko tõe n kʋ yʋgemde wa sẽn tõe n kõ piis wakat ninga n segd dɩɩbo n bool mak me nin-bɛda la a bool yẽ me zoa-rãmba tɩ b lagem taab n dɩ la b yũ la pʋʋs Wẽnd baraka ne yẽ me sẽn tʋka marchandise n kẽng hal woko n lebg n wa ne laafɩ n paam yõoda. A maan da woto wakat fãa la sã wa tog n mikame t'a bee mak n pa yi voyage tɩ b yetɩ wa kana yukthiru mujalasata rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, a ra wʋsgdame n zĩ ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam n sõsda. Donc yẽ ne nabiyaam sʋka beem ka be a sẽn paam vɩʋʋme b yɩb n tɩ sõsda ne taaba. Donc a wa a yii voyage mã sãn wa la a sẽn wa a tara a zoa kõ-mensã pʋga tɩ yẽ me yaa ned sẽn yaa ra-kãngre ya wa yẽ me n kõta tɩɩda tɩ boonda t'a Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf wakat kãnga yẽ n kõta tɩɩda wa la yẽ sẽn yãta sõsd ne nabiyaamã alayhi salatu wassalama a yama yʋʋda de rẽ n kɩtde t'a sẽn yii yaool n voyage n wa a segla rĩ-noogo n bool mak taoor dãmba la b nin-bɛda fãa tɩ b na n wa la a tẽega yẽ ne nabiyaamã alayhi salatu wassalam zooda rẽ n kɩta bool nabiyaam menga alayhi salatu wassalam tɩ nabiyaam wa zakẽ wã nabiyaam wa n tã n yaa zamana nin-bɛd sẽn be be wakat kãnga la a yɩ tɩ nabiyaam zĩnd tɩ b na n dɩɩme nebã sɩnga rɩɩbo la nabiyaam yeelame tɩ mam pa na n dɩ ye t'a yetɩ moẽnd ne Wẽnde fo na n nebam dɩɩba. Nabiyaam yetɩ mam moẽnd ne Wẽnde m kõn dɩs rɩɩba ralame tɩ yaa sard n be be la yetɩ togs f sarda tɩ fo sẽn wa ne sard ning fãa m sakame n na maan fo rɩ mam dɩɩbã rũndã la yetɩ la akulu ta'amak hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Fo sãn ka kõ kaset koɛɛga n yaa sasr gomde tɩ soab sẽn tũ la hakɩka bɩ rallame tɩ yaa Wẽnde maam Mohamad yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋmã fo sã n sak n na n yeel yẽnda n tar hakɩka m dɩta rɩɩba la yetɩ sã n rẽ ay yõ pa toog ne maama Uqbat ye la a wẽdg n yãas nebã sʋk n yeele ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A sẽn yeel woto wa wilgame tɩ loɛɛgã yãkame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam sẽn na n ning bisimillah sẽn dɩ a rɩɩba rɩɩba sẽn dɩ n sao mosã tɩ nebã sẽega kɩba yaa kẽndame kɩba ra wa n taara kãag n ning sẽn kõta Uqbat teeda yẽ la Ubay ibn Khalaf la a boaala Uqbat yeela n paama kɩbare annaka qad sabat tɩ fo kẽ dĩin paal pʋgã la yetɩ ayo hakɩka m pa kẽ dĩin paal wã ye la yetɩ aye yẽ nebã fãa gil taoor wa bala fo rɩɩme fo leb neda rɩɩme bala yɩɩla da pa na n dɩ sãn ba sasda yelle fo yeela sasda a rɩɩma. La yeel yaa la rĩnge mam yellã pʋga wẽng n be be la mam me yel kell sasda yaa pa dĩnã la mam dat n yi bal neda maam ne ya zoor simple t'a yeta pa na n dĩm diib ye. Mam me wẽnd t'a na n dĩm diiba t'a yet tɩ yẽ me wẽedame t'a pa rɩ tɩ mam diiba rallame tɩ mam yeele kom-kãnga yaa rɩɩbã yĩng la mam me sẽn yeela ka ye tɩ mam data dĩinã wa la yel yaa sã n mikame tɩ fo sẽn yeel sasda gomda yaa noorẽ pa sũurẽ wã farji lebg n leba nengẽ tɩ lebsa diinã lebg n leba nengẽ yaa tɩ d inni kafartu billahi wa kafartu bi Muhammadin tɩ yet mam kɩf la ne Wẽnde Wẽnd pa yembre Wẽnd sal mam Wẽnd sala sẽn yaa wʋsg m leb n kɩf lame fo Mohamad pa nabiyaamã pa tɩ n tʋʋm ye sã n pa lebe gom-kãngã m kõn kõs tɩɩdo maam ne zod na n yẽlsame wakat kãnga la a be t'a lebgame n t'a yel nabiyaamã alayhi salatu wassalam laqad radadtu alayka shahadatak kaset ninga gom fo sẽn da kos maam dɩɩbã daara ya tawhid gomda maan kaset m leb sas gomda wa inni kafartu billahi wa bi rasuli la m kɩf la ne Wẽnde m kɩf la ne tɩ n tʋʋma pa leb n be yellã pʋgẽ yɛse a sẽn lebg n wa la a Ubay yeela n pa maan basem yam ne fo gomda ye tɩ d las rata la fo sãn dat hakɩka lebg n tɩ tʋbsa nengã sʋka t'a sã be nebã sʋka t'a sẽd na n lebge tɩ gom nabiyaamã gom yoodo t'a sũur yike t'a tʋbs nabiyaam nengã sʋka wã fãa gil yabã ya Wẽnd maan tũud n taara yĩnga t'a yet yẽ pa seki fo sãn mikame tɩ fo yaara wa bɩs lebge n tʋg n sãra a sã wa tʋg n be sujuudẽ wã n pʋʋsd Wẽnnaam doogã yãk fũugo n wẽne pide kokora n sãra t'a sẽd na n lebg n tʋm tʋʋm kãng wa hadisa wa Bukhari wa n sar nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ ned zoe n tɩ dogs Abubakre t'a na n yi zak n zoe wa defãn nabiyaamã ne tɩ nabiyaam na n sobgame wã fãa gil yabã ya biibã bal wã ne woto t'a wa yeela yaoolem sã n mikame tɩ yella sɩd vẽnegame tɩ makra n bãng fo basa neda sʋra fo ne a yʋgemda rãmb sẽn sɩɩgda fo na n yik n tʋg n deega yʋgemda ne pʋʋra bĩnd gilli t'a sã n wa tʋg n be sujuudẽ wã bɩs kell n ta n kiig pʋʋra ne zugã fãa tɩ bãng tɩ Wẽnd la a pʋʋsda. Uqbat ibn Abi Mu'ayt a sɩd yikame n na n tʋg n deeg yʋgemda ne pʋʋra ne zɩɩmã la bĩnd n kii nabiyaam poora ne tɩ nabiyaam bee Wẽnnaam doogã sɛɛg n pʋʋsde t'a bi-pugla Fatima radiallahu anha wa ardaha t'a na yi zakẽ wã wa taa n wolg yʋgemda bĩnd n dʋʋg n bas nabiyaamã alayhi salatu wassalam poora la a rʋʋgd nintãm nabiyaam yetɩ maan sugr yaa tɩ ad Wẽnnaam na n doga a saamba sugri bũmb fãa tara tɛka donc wilgame t'a Rʋkbate a paa nabiyaam bɩɩm rɩɩb pʋga tʋlg n vẽnega biibã moasã tɩ yaa zoa wa Obay ibn Khalaf n pilse n kẽes yel-kãngã pʋga tɩ yẽ ne nabiyaam yẽgda zoodo bɩɩm dag n ka be ye ya rẽ n ket moasã tɩ Wẽnnaam basa lame t'a tũ kɩf n dãmbã n kẽnge wala Badr zabre Badr me la y sẽn wʋmde tɩ Wẽnnaam sõnga lislaamba Wẽnnaam zẽka lislaamba zugu rẽ n ket tɩ wakat kãngã bõe n maane wilgem tɩ b yõga kɩf n dãmb 60 b sẽn kʋ 60 wa loogr poor zab laagẽ wã wakat kãnga Rʋkbat a kell n tũu neb ninsi b sẽn na n talle n maana wãna n na n kẽng wala Madin sẽn yaa yemsã kẽnda pʋga sora zugu b wa n tog n taa zĩiga b sẽn ta zĩigã pʋga mikame tɩ sagl waame n yɩ Wẽnnaam ninga t'a Rʋkbat pa sõm n pʋg nabiyaamã alayhi salatu wassalam n ta Madin pʋgẽ wã ye bala b ket n tẽra yaa sẽn tʋm tʋʋm ninga wã la a rɩk beem ninga la paoon ninga la nong ning n taas nabiyaamã yĩnga alayhi salatu wassalam tɩ b yet b kẽname n kolg Madina zĩig n be tɩ n yara boogo n yi kʋtɛ neb n na zĩnd be n loogo tɩ b yet wakat kãnga b welgame n tall n kẽng zag vɩɩgẽ wã tɩ sagl la wa tɩ Wẽnd yet b basa be kẽes yaa ro-vɩɩgẽ wã n sẽbe la y yẽd roogã noorã koom ka ye rɩɩb ka be ye tɩ b basa beene tɩ komã la ko-yũudã kell n namsa hata wa tʋg n ki. La a kiidame tɩ yaa sũ-sãam n goam la a gomda. Bõe n kẽ sẽn yel-kãngã yaa Ubay ibn Khalaf tũud-n-taara sã n pa ne yaa yɩ ne neda yẽgra ra yaa zood wa zood n da be ne nabiyaamã sʋka, alayhi salatu wassalam. La zooda wa lebga beem tɩ beemã peeg yẽnda tɩ yẽ na n tog n zab ne n tak nong n kẽesa wa tog n tã yẽ sẽn kiidi tɩ pd jahannam t'a yaa sẽn gete la bãng tɩ yella sãama alkiyama. Rẽ n kɩtɛ tɩ Wẽnnaam dɩka yella ning alqur'ana pʋga alkiyama a na n yaa nabiyaamã, alayhi salatu wassalam, n maan sũ-sãamse n yãbda yẽ sãn da kell n pa nabiyaamã zooda pʋga yẽnda nafd yẽ n yɩɩda Ubay ibn Khalaf zooda. Rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam sig aya ra yeele: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yaday al alkiyama ya daar ninga tɩ b yetɩ wẽg n meng soaba a na n wa tog n dũmd nug-biisã a rũmda nusa yiiba tɩ yaa nims maanda n yaa sũ-sãam soaba t'a yetame tɩ yaa laytani yaa maam wɩɩbd la bõn gilli m sãn dag n yõk nabiyaamã, alayhi salatu wassalam, la tɩ n tʋʋma t'a kell n yɩ mam zoaya tɩ tõnd tũ taab n tã alkiyama. Est ce que yel-kãngã na n paam maam t'a lebg n kʋka zugã yetɩ wɩ yaa bõn sẽn paam yãmba ne tɩ vuuda lame n kolg jahannam noorẽ wã t'a yetɩ bõn gilli ma sãn da pa rog n sõm hakɩka tũud n taar yɩ sababu mam sẽn tũ ned ninga Ubay ibn Khalaf a na n mensa maam n yɩ Wẽnnaam yʋʋra tẽebre n yɩ nabiyaamã pʋgbo tɩ yẽ kẽ nabiyaamã beem rɩɩbɔ la kefn pʋga yãmba rẽ la vẽenem la sed sẽn wa yẽ neng n loogr poore yãmba rẽ la wakat kãnga a baasg wa n yaa wã a gomda goama n wilg bõn ning sẽn na n paam yẽ wã tõng yaa rɩ n kɩtɛ tɩ aya kãngã la sõsga yaa sẽn dat n nekd fãa gilli ned fãa maan sugri la gesa tũud n taaga tɩ b yeelame fo sãn dat n bãng neda yaa sãn tũud ned ninga wa tɩ sekame a sã n tũud nin-tɩrga a menga yita nin-tɩrga a sã n tũud ned sãn pa nin-tɩrga a menga me pa na yɩ nin-tɩrga ye wa ned sẽn yaa pʋʋsda n tũud ned sẽn pa pʋʋsde b ne yɛng n na n tõog tɩ wa bala b yeelame tɩ bõe zood yaa contamination ẽ maa tɩ fo contamine yẽnda maa tɩ yẽ na n contamine fo ẽ maa tɩ fo sõmba n na n bui yẽ wẽnga maa tɩ yẽ wẽnga n na n bui fo a yɛla yiib yembre yaa rẽ n ket moasã tɩ ned fãa yɩl modg fo sã na n wa tog n tũ neda bɩ modg tɩ tũud n taaga ya dĩinã n deng n maneg tɩ sẽn keta yaool n pʋga la sã rɩk dũni wã n lɩs taoore ye sã n dɩk dũni wã intérêt wã n lɩs taoore fo dĩinã tũuda bee n sãam sãn ges lislaam sãnda kẽnda na wɛlle wẽnd maa tũud n taar yĩnga sãnda maanda 31 wã wẽnd maa tũud n taar yĩnga yẽne meng kẽnda doos n pa manegde tũud n taar sabab yĩnga yẽne meng kẽnda mens la kʋʋre wẽnd maa tũud n taara yĩnga pa yẽ menga pa fasemdɛ pa yẽ menga pa mi tɩ pa dĩin ye la tũud n taara yẽ sẽn da tara wãaga la b tall basem yãmb ne yẽ wã rallame tɩ yẽ gãng Wẽnnaam tadga la nga tũud n taar kãngã soaba la d sẽn dat tɩ maan gũusga rẽ gɩ tũud n taare a yaa bũmb n ninga n wilgd ãdem-biiga baasg sẽn na yɛɛ soaba bala bõe yĩnga fo sã n pʋg nin-sõma Wẽnnaam sake fo baas la sõm zugu la fo sãn pʋg neb sẽn yaa nin-yoodo n yaa yel-be-tʋʋmdba pa gũus fo menga na n baasa beene yaa rẽ n kɩtɛ tɩ sãn pa Wẽnnaam n wa n sõng yam wakat ninga tũud n taar meng tõeeme tɩ dũni menga fo paamda yãn ka ba sok alkiyaoombe sõor wa n tũud n taar sẽn tak musɩɩb n kõ yãmba tɩ ba da alkiyaooma alkiyaoome tũud n taar me leb n taka bõe musɩɩb n kõ ned d sãn karem suratu Safat dɩɩdgã sẽn na n yeel n sa wa yaa Wẽnnaam wilg ned a yembre n kẽ arzãna wa a sẽn kẽ arzãna la sẽn wa n na n zĩnd n tẽega zoa yelle kõ yã to kõ busi la yẽ sẽn kẽ arzãna pa yã n zao wa ye yẽ bala la a wẽneg n sok yaa n tũud n taar ning sẽn da pẽ maamã maana wãna la be tɩ gẽes wa sã n gẽesã sẽn na yãnda tɩ b yeta gilm arzãna a pa yã tũud n taaga ye tɩ b yeta sãn ka beke dõngã bee taoora rẽnda bee taoor zaka bee jahannam la a yetɩ bõe fatalaa fara'ahu fi sawa'i ljahim a sẽn sɩd tar gilng n ta jahannama lisi pʋga a yãa a zaoã yʋʋr beene. T'a lebg n na n gilg moasã n ges a likame n yã t'a menga bee Jahannam tẽn-sʋka n dugda tɩ naongã yaa sẽn be ne t'a yã sẽn gɛsa n yeele: ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. La tɩ sã n pa Wẽnnaam neemã sẽn deng taoore, Wẽnd sẽn da gũ maam ne fo tũud n taara pʋga, mam ra na n lagma zãma sẽn na n peeg wa Jahannam wa n peeg fo wa wa yee tɩ bõe ra kell la bilfu كدت لتردين ra kella zõri fo halak maam wa fõn halak fo menga ya tũud n taar gom la sẽn gomda wa ya bala la a sẽn nan gom woto wa t'a zaoã yaa sẽn nana n kota arzãn diiba n kota koomã n na n yũ la wẽneg n yeela yaa: إن الله حرمهما على الكافرين. Wẽnnaam harma bugum koamba arzãn ko-maasga la a rɩ-noorã gilli zoor pa le tõe n naf rũndã yem zoa tɩ b kell n lil b yiibã ne taab sʋka t'a be loogre la da tũud n taara la wotode tũud n taar yɩ sababu n kẽes nina wẽng pʋga wala sẽn yɩ sababu n kẽes nina sõm pʋga. Yaa rẽ n ket moasã tɩ hadith Abi Hurayra waabo Wẽnnaam dẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام sẽn yeela goam pʋga b yeelame: المرء على دين خليله. A yeelame tɩ yamba ãdem-biis buud fãa a bee tũud n taaga la a zoa dĩin pʋga. Fo za wa sẽn be sor ninga wa fo me bee beena. فلينظر أحدكم من يخالل. Bɩ yem kam fãa gese ned ning fo sẽn na n yõk n maan tũud n taaga. Fo sã n yõka ned sẽn yaa lislaam bɩ sẽn na n yõka ned sẽn ba lislaamã, fo na n yõka ned sẽn yaa ra-yũud bɩ fo na n yãka ned sẽn yaa yõk n meng soaba, fo na n yõka ned sẽn mi yood wa baa bɩ sẽn na n yõka meng ned sẽn yaa yõk n meng soaba. Ma fãa yaa fo sẽn sõmb n ges tũud n taarã pʋga. Rẽ get Wẽnnaam kʋm koɛɛg n yeel Alqur'ana pʋga Surat Zukruf baasem wã: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Wẽnnaam yeelame tɩ zood woo zoodo, nonglem woo nonglem, tũud n daar woo tũud n taare. B yeelame tɩ bõe ad b sãnda yaa ne sãnda alkiyom daare a na n lebga beem sẽn yaa beem vẽeneg. Neb n pʋg taab dũni ka tɩ yaa kõn yã taab kõn gusi n degsd pagb n kõt taaba, rãamã n daar n kõt taaba, n dood pagba n kõt taaba, pʋd gaara ne taaba, yel-wẽnã fãa pʋɩta ne taaba tɩ b yet yaa wa yaa mam zoa menga a sẽn kẽ bok ning fãa mam kẽedame basem yam biime a na n kẽ Jahannam fo na n tũ n kẽebe. Yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega tɩ Wẽnnaam vẽneg ay kãngã wilg tõndo tɩ zood yãmb ne zood rãmbã wʋsg fãa tɩ yaa m zoa la woto, m zoa la woto wã a wʋsgã fãa ne sãnda na n yɩ biib ne taab Wẽnnaam taoora إلا المتقين. Rãllame tɩ yaa wẽn-zoɛtba bala wẽn-zoɛtba zoodo bãmba pʋgẽ taab salem wolem ye a فيأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويتعاونون على البر والتقوى. B yeelame tɩ bãmb sagenda taaba ne neere la maneg tʋʋma la b gilg taab lir-sãanga la yel-beedo la yel-kɩt tɩ tʋʋma la b leb n sõng taab ne naafɩla la yʋlsgo la nimbãan-zoeer tʋʋm la wẽn-zoɛɛ tʋʋma. Ya yõ la mumin dãmbã zoodo la mumin dãmbã tũud n taare la ãmba zẽng sẽn pa rẽ fãa d bãng tɩ sã wa tʋg n tũud neda tɩ diin yel sã yãk n lobg tɩ ya dũni yel moasã be yãmb ne taab sʋka bɩ bãng tɩ diinã me na n sãama diinã me toeeme n wa tʋg n sãam. Rẽ ket tɩ Wẽnd tɩ tʋʋma عليه الصلاة والسلام yeele: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. Ra wa tʋg n yõk neda n maan tũud n taaga tɩ yãmb n tũud taab wakat fãa la yaa ned sẽn yaa sɩd kõta. Bala mumina sã n keng a yetame tɩ maan sugr tɩ yã Wẽnnaam zarb la zoa ning sãn keng yetɩ a ig pĩndɛ yõ meng paam mam kẽema yɛla pa yɩ zaalme tɩ m kẽnga bõn tẽng n tɩ gese b sẽn sɩng woto wa lagm n taara tɩɩmã bala sẽn kẽ fo wa nina meng wẽnd maagã sẽn kẽ lagm n taara wẽnd maag tũud n taar yĩnga nina kẽeda bagra tũud n taar yĩnga nina tɩ pʋlma ne tɩ n kugre tũud n taar yĩnga yãmba n yãgma menga yɛla mosã n wa zĩ pa me sẽn na n maanege. Donc yaa rɩk tɩ b yetɩ لا تصاحب إلا مؤمنا. Nabiyaam kãnda tõnd alayhi salatu wassalam ra wa tog n saag n yõk neda n na n maan tũud n taaga rallame tɩ yaa ned sẽn yaa sɩd kõta kõ sɩd ne Wẽnde bal yẽ kẽndame n yõgd fẽro yẽ bee saglẽ wã n zoe zã gɩrglẽ wã la ra wa tog n yõk ned me tɩ fo ne yẽ n dɩt ne taab wakat fãa illa taqi rallame tɩ yaa ned sẽn yaa wẽn zoɛta bala sã n pa ne rɩɩb ninge kʋ-kʋraagã na wã vuu yãmb tɩ tog n dɛ tɩ Wẽnnaam wa tog n yõg alkiyom daar yaa rẽ n ket moasã tɩ sãn ges wala ayɛr Surat Zukhruf ayɛr la Surat Furqan ayɛr a yaa sẽn nek ned fãa gilli ned fãa lebg n gesa tũud n taarã pʋga a tũud n taare a tõeme tɩ fo les laoongã tab tũud n taar me tõeme fo dĩinã yik n bas fo tũud n taarã tõeme tɩ fo tog n tɩlg alkiyama wa tũud n taar sẽn tõe fo tog n bõn alkiyama yãmb ba ne la alqur'an na Wẽnnaam yeelame tɩ neb n na n wa tɩ bug moog wa tɩ b yoole la be be yãbr tɩ ya laytana ata'na Allaha wa ata'na rasula yaa tõnd bõn la wɩɩbdo d sãn da sak n pʋg Wẽnnaam sagl yaa la d pʋga tẽn tʋʋma yaa tõnd nan be ka wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila soaba Wẽnde a tõnd basa fo sagl la yaa n pʋg tõnd bɛd-bɛd la taoor dãmba patron ba la tõnd deeg n pʋgẽ n yaool n lebg fo Wẽnnaam sagl la d poor wɛɛnga tɩ bãmba yɩ sabab n peng tõndo la b mena tõndo n yɩ Wẽnnaam sora sẽn yaa so-tedga tɩ Wẽnnaam na n kãag fãa ning naongã pʋga wẽm yeelame tɩ yaa tũud n tar sabab yĩnga rengd hadisa waame manege nabiyaamã alayhi salatu wassalam sẽn kõ tõnd bilgr sẽn yaa vẽenega tũud n taaga la sõsd n taa sẽn yaa sõmbo la tũud n taa la sõsd n taa sẽn yaa wẽnga mathalu ljalis salihi والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. نبينا عليه الصلاة والسلام يلما تنيد هن تورن تا لا سهرن تا تورن تا سون فو نا يوك تور وقت فا ان تيغ فو ني كوسو تور تا بن تن فيري تور تا بن تن ارزم كوسو لا وازرم لما نغري تو كو روم يام زاغدا تا بن كيسو لا يربيدا توما tɩ be tɩ tũud n ta kãnga bilgr yaa a bilgr yaa wa ned ninga n pʋʋsd parfẽ ned sẽn zãad parfẽ n gilgd n koosdã parfẽ koaasa fãa fo zoa ɩ t'a menga yãk n taag fo me fo sẽn tar woto wa tɩ yõ yaa parfẽ paal sẽn na yi wa tɩ tɩ a bõ gesa yũuga wa b sẽn taag fo woto fo be taaga fo sẽn tar bilg fa fo menga lebga parfẽ koaas bala fo me yũuga yaa yũ-noog hali fo sẽn leb zĩig ning fãa yam da wa fo parfẽ wã wa yaa wa ne n tʋm kulem bala yũuga sẽn noam keelem wã mi tɩ fo menga ayo yaa fo sẽn tũud parfẽ koaasã yĩnga a neerã na n taag fo a pa yãk n kõ fo me a yãk n taag neba parfẽ meng yũuga meng na yɩ n bʋɩ fo tɩ yẽ fãa ket n yaa neemã ya tũud n ta sõng bilgr la woto la tũud n ta wẽnga la zĩid n ta yook bilgr yaa a yeelame ka nafikil kiiri yaa wa ned sẽn zugdi n be sãada zĩig n zugdẽ d fo tog n leb fɛbg wã bug pãrsã sẽn yit wa n zĩ yɛga bala sẽn zugd tɩ pãbda yaa fo sãn pa yẽlg n kolge pa wʋmd wa fo sãn dat n tɩ zĩ yɩɩg n gomda tɩ yẽ yaool n pabd kuto yãmba tõe n wʋm taabe dallame tɩ fo yẽlg n kolg fɛbga zĩigẽ n zĩ beene tɩ b zugd moa tɩ yãmb yaool n sõsda wakat kãnga bed bãng tɩ yaa yɛla yiib yembre imma an yuhriqa thiyabak fo sẽn zĩ wã kõn dee wãka kõn dee ku-toaaga la sẽn na yik ne fu poordo bala bug pãnsã sãn tar yɩɩg woto wã fo futã na wa poorem tɩ bao yella võorã n ko pa yũud sigaare pa yet tɩ f mokda buud n kõt neba ya fo sẽn pẽneg yõng soab n zĩig wã fo sã wa pa paam tɩ fũu poome n bata b kut tʋʋlga kuto meng wolga la a rẽgd põosga na n kẽe fo tɩ yẽ me le ya bũmb woto yaa wa yaa Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wassalam n dɩk bilgr n na n kõ tõndo tũud n taara a sõmbo la a wẽnga sẽn yaa soaba rẽ n kɩ tɩ wakat ninga fo tõe n tog n yã nina tɩ nina menga bee wẽngã pʋga n dat n yɩ wala wẽng pʋga wa nina sẽn kẽnda nina yũuda sigaare n dat n bas sigaarã yũuba la fo yẽngã ket n tõd siga yũudba ka tõe n bas wa. Nina meng kẽndame tɩ yẽ menga bãngame tɩ lagm n taara wẽnd zabdane fo sã n kẽ ne tɩlgr ka alkiyom ye tɩ yẽ rat n basa tʋʋm kʋdgo la yẽ zoa rãmbã sẽn ket n kẽnd la b koot wã. Nina meng kẽndame yẽ rat n basa yʋnga yiiba nan ba ne zagsa la sẽn yaa goam daar fãa tɩ yaa zag-soab kẽeda minuit la nina t'a kẽeda 2 heures la mumin dãmbã n na kẽed 23 heures dãmba yãmb bala la tɩ zagsã yaa baga goaba daar fãa tɩ yaa pa kẽed pĩnd ye. Nina meng rat n tuubame n bas retaara kõomo la yẽ zoa rãmbã kẽnd pĩnd wa bala bãmb na pʋʋda sãag fãn na n kẽ n so na na yĩn tɩ wĩnte tɩ sẽn pa yũud wʋntoo tɩ sãn pa yʋngo yẽ na n doglame wẽnd mi tɩ yaa tɩ ning la sẽn yũuda yaa me ki rãmba la sẽn sãagdã. Nina rat n basa bɔddo nirãmbã kõom n bas yooba n bas yel-beeda wagdmã tɩ raabo la yẽ meng sẽn tʋm ne neb ninsã wã la tũud n taasã bɩ yel-kãngã pʋga a yiibã na yɩ toogo mõra yeelame tɩ pʋgd sã n tem sɩda bɩ teem raki ya bala fo pʋgd pa le ked be fo sã n ded ne raki rab na n beela pʋgd sũur n pãb fo donc yaa rẽ n ket moasã tɩ sẽn be ne fo menga sã n data n yi wala wẽnga tʋʋm pʋga la neb nins sẽn da fo sẽn da pʋgdbã bee wẽngã pʋga rall n fo menga teem zoa-rãmbã d sãn get hadith waambo tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm alayhi salatu wassalam kõ tõnd vẽenem tɩ ra wẽnda zĩnd reng taoor dãmbã pʋga la neda yaa lislaam la a rag n yaa bi-bɛɛga bala yaa zab-zabda yell sẽn pa sek yelle fo sã n bɛɛga a soremda fo ne sʋʋga dõngã menga koo yõe sẽn da yũ pis wai la a wai la yẽ yembrã sẽn kʋwa zabr pʋga zabr sẽn pa sek bata a sorem neda sʋʋba ne pis wa la a wai la sẽn kʋwa ne yãng n ka koabg la menga wa n zĩndame n maan nimsa la sũ-sãamse tɩ yẽ sãn kɩ ne alhaal kãnga alkiyom na yɩ yelle la yik n sok zamaana rãmb yaa fasa'ala an a'lami ahli l-ardi tẽn-gõngã zugu tẽ zamam zamaana pʋga a na yɩl ne bãngre a soka bãngda pa sok tũud ye la zamaana rãmb pa fasma tɩ bãngr yaa toore tɩ tũud yaa toore ye tẽeda ned sẽn pʋʋsd wʋsg fãa gil yaa bãngda tũudmã yaa toore tɩ diinã bãngrã yaa toore a sẽn sok woto wã b togla lame zamaana pʋg ned sẽn yɩɩd ne tũudum a sẽn taa soaba nengẽ la a yeela yaa kõ maam kibar wã wa ned sẽn na n kʋ wala yũe pis wala a wai fa hal lahu min tauba la rĩnga sor bɩ sẽn tõe n paam n tuubi n da seg Wẽnnaam ne yel-kãngã bɩ la yetɩ yik ne sẽn zu-beed n dãmb taoore ned n yãgda yẽ pis wala a wai la rat yel-sogla la ãnda na n le yaa fo nin-kãngã soab yaa yẽ sẽn gom woto t'a sũurã yika a yiise subir n kell n sorem morã n paas kell n kʋʋ yẽnda ne fatgã wã fãa n paas tɩ leb koabga la a le yik n kuli rasmã yiib yaa a sẽn le gãand n gesa sũ-sãamsã yaa wʋsgo t'a le sok zamaana rãmb yaa la rĩnga yãmb zamaanã pʋga n yɩɩd ne bãngr ka be na t'a bãngda pa gom tũud goam ye tɩ b yetɩ fa dulla ala alim b togla la ne bãngda a sẽn ta bãngda taoor n zĩig wã la a sok bãngda a tog sẽn togsa moarã vẽenega inni qataltu mi'ata nafsin mam koe yõ koabga n daar wã ra pis wala a wai la morã sẽn ka bãng goama la sẽn sorem yẽ sobila baas leb koabga la a yelre ad mam yãgsame la yaa yõ koabg la m sẽn kʋ wã tɩ m dat n sok n gese sor beeme mam me sẽn tõe n tuubi n paam Wẽnnaam yãrd la yel-sog bii la morã la n yɛla yaa wa man yahulu baynaka wa bayna tauba la ãna n na n gɩdg foo ne Wẽnnaam tuubg sʋka ãna n gɩdgd foo ne tuubg reegr sʋka yõor sẽn ket bala Wẽnnaam reegda tuubu wakat kãnga neda sɩd na n tuubi a sẽn tuub n sa wa tɩ morã wilge sẽn sõm n maan to-to wã a yeelame t'a na n loog tɩ morã boaala t'a waka t'a wa la yetɩ fo ne mem dawa sã n yɩ fo tuubgã manegr pʋga rallame tɩ fo teem tũud n taas shahida zɩɩlaka morã yɛɛlame yɩ fo tuubgã manegr pʋga rallame tɩ fo menga teem tũud n taas bala mam fasmame tɩ fo sẽn yãgsd n yõe yaa tũud n taas n pirsd fo tɩ fo yaa bi-bɛɛga fo ka zoe tɩ yelle fo yaa ned sẽn yaa woto sẽn me yaa sãn maan fo sẽn dat n wilg tɩ f yaa bi-bɛɛga ka ne ka tɩ fo yãka yõore la bãng tɩ yɩ fo tuubgã manegr pʋga fo menga modg n yɩ tẽngã vɩla sã zagla sẽn be taoor woto wã neb n be beele wʋsgã fãa gil yaa tũudba yaa wẽn-zoɛtba. Maan higira n déplace n bas ba yira n tʋg n lagem nin-bãmba tɩ zamaan beed dãmb ya nin-sõma, ya neb sẽn ya tũudba, ya neb sẽn ya wa zo-kelgdba. Neda sẽba teedo n sɩd yɩ n dabd la a sẽn ta sora sʋka, Wẽnnaam bur renga taoore neda yõora saam malɛka la mõ tɩ yɛka la sor wã n deega yõora, yõora reegem la n loog mosã n bas nebã ne goam. Bãmba rãmb yeta yaa bugum biiga, bala a yãgsa wẽnya tɩ bãmba yetɩ aa a tuuboma sãn tuub me Wẽnnaam deegda. Rẽ n ket tɩ malɛka rãmbã yiib n wa zĩigẽ wã n na n dɩk neda yõora wilgem tɩ yelsg malɛk rãmb waame tɩ neda yaa arzãn neda, tɩ bugum malɛk rãmb me wa tɩ neda baa sã yetɩ tuub me a ka tʋm yel-sõm ye, nebã zɩɩmã la sẽn ket n bakoe wã bãmb me na n dɩka neda n loog nongã pʋga. Donc malɛka yiibã yõsa taab wa tɩ Wẽnnaam yɩbg n tʋm malɛka to t'a wa n na n kao malɛka rãmbã yiibã ne bʋʋdo yaa ya bʋga rãmb n na n dɩka tɩ malɛka yetɩ sãn mikame tɩ yãmb yõsa taab neda zug yaa n bɩd mage a sẽn yɩ tẽng ninga a tẽng kʋdr wã sẽn yãgs yũ yã y na n kẽnga be n tɩ mage n wa tãaga kũubã sẽn wẽe wã. Sã n mikame tɩ ya lebg n pẽe ba yira n yɩɩra sẽn dabde wã bugum malɛk rãmb n na n dɩka la sã n mikame t'a sẽn dabd tẽng ninga n na n tɩ tũ Wẽnd n lagem nin-sõma wã tẽn-kãng la a pẽe yɩɩra ba yira arzãn koam la yel-sg malɛk rãmb n na n dɩka tɩ b yet b magame tɩ wa riwaaya tɩ b magame n wa tɩ miki t'a pẽe tẽng ning sẽn yii ba yira ne nug yakemde tɩ sã yaool magba sã yaool n na n kẽng woto fãa bugum malɛk rãmb n na n dɩk neda tɩ Wẽnnaam yeel tẽn-gõngã yaa tak n le poorẽ fo me tak n kolge bala Wẽnnaam dat n ne yel-sg yãmba ne tɩ wa riwaaya tɩ malɛka meng n kẽ tẽngrã n tak tẽn-gõngã n kolg t'a pẽneg zĩig ning sẽn dabd yaa nug yakend bal la différence tɩ yel-sg malɛk rãmb dɩk neda n loogd arzãna. Neda ka paam n tʋm yel-sõm tʋʋmd woto ye yaa nia wa sẽn manega tõnd gomda tʋlsmã yaa bõ ya tũud n taaga ãdem-biis sã n be wẽng pʋga n dat n yɩ wẽngã pʋga rall n fo menga yɩ tũud n taarã pʋga fo sãn pa yɩ tũud n taar wẽngã pʋga fo ka tõe n bas wẽngã tʋʋm ye sõr wãna nina zĩnde rogdb taoor n dug nintam n dɩk alkaoola tɩ yẽ pa na n le maan woto ye ka ne ka n yẽl be beene ya bõe yĩnga Wẽnd maan tũud n taara ne ne tʋmda tʋʋm sẽn pa tʋʋm sõng ye n zĩnd t'a pɩ wã yãb ne wẽnd n dug nintãmã na n fel wã tɩ saame mam yõoda tɛka mam pa na n le tʋma yi tɩ ramadaanã tã yãb ne wẽnde n maan sara yẽ le wa tʋʋmda zugu a tɩ tũud n taasa la sababa fo sã n ka bas tũud n ta wẽnga fo ka tõe n yɩ wẽnga tʋʋm ye la rũndr sẽn gom tũud n ta wẽnsa yaa tũud n ta wẽng sɩngda ya tũud n ta wẽnga yẽ kẽne ba vɩɩm pʋga tɩ tũud n ta kãngã n wẽnemã yɩɩd ãdem-biiga yẽ la bʋgo wẽmba yeelame tɩ yaa portable yãmb ne portable fo sẽn zãada wã tũud n ta n wẽng ka be n yɩd yõ ye bala sãn gomda ned fãa gesa meng wɛ bal linsanu ala nafsihi basira bala ãdem-bii meng mii meng n yɩɩd sẽn kete baa nebã sã n gomd fo sẽn yaa soaba wallahi fo mis menga bas nebã pẽgba ned fãa me menga ned fãa sãn gãand n tags n ges tao tɩ fo nan ka ra tag tɩlla wa n kẽ wala WhatsApp pʋga fo pa kẽ WhatsApp ye fo pa kẽ Facebook ye fo pa kẽ YouTube ye fo pa kẽ wala TikTok ye fo ka kẽ zĩig baa yembre fo ra kẽndame tɩ yaa talkɩ wala ki wa bala fo ra zãaga wãng yɩɩra yẽ bala fo ra zãag ned fãa sẽn Wẽnnaam la gesa limoongã ra yaa tɛɛla wa tɩ fo rɩk n gome la sã rɩka negl goam ka ye la m tar hakɩka yõos n wa tɛka a lebga wɛ dũni lebga saagrmã fo sãn zĩ ya saagre fo sãn zĩ ya saagre ges wa la pa saagra la yella wa la fo saagd n geta fo sẽn saagd n geta soaba yaa bõe ha tɩ nine menga tõeme n wa tog maana wãna n tõe n kẽ t'a na n gãandem yãmba ne a sẽn kɛta n gãandem wa a kell n paa zug n beene a hakik pʋgã n na n tõog portable maan lɛɛra naase lɛɛra tãabo n paooda lɛɛra yiibu tɩ wẽema yaool n wa rɩka soaba yaa mam kẽeda pinde sẽn wẽ pĩnd la kẽ pĩnd pa gõe pĩnd koe n gũsã pĩnd yaa to nem kẽ pĩnd yaa toore fo kẽ lille me n bas nebã n na n paam n tõge. Tɩ rũndã menga baa sẽn tar pagba rãmba pʋg-sɩdba wa ned menga sãn kẽ pa wa tɩ pagd pẽnega a n kot Wẽnda yẽ sẽn wat n na kẽ tɩ neda gũsg t'a paam koma n kabg yĩnga la a rɩ la a tɩ paam fo tɩ wã n tẽ t'a a rat n vʋʋsa bilf pa vʋʋsg wa fo rat n tõgem rat n gʋlsa pʋg-sãdba ya yẽ bala tɩ yõ yaa tũud n tar wẽnga n namsd ãdem-biig vɩɩmã bala pa lekd ye tɩ fo zĩig n gʋlsd ne n laade fo gʋlsda ne n laade la a gãnemd f nenga n gomd f yembre la f pʋɩt f yembre tɩ yõ yaa tũud n taas yaa tũud n tar wẽnga wala bõe ãdem-biig vɩɩmã pʋg rũndã ned fãa leb n gesa pɔgtaabl yaa tũud n taa ne ãdem-biida t'a sẽn bɩ ne foo wa nina yẽ Wẽnnaam sõnga lame la bãmb sõsda paooda pɔgtaabla meng bãmb sẽn tara n nafd dũnda tara kelgd wa zu tara n lekd fatwa tara n dɩkd vẽenem n taasd neba bãmba pa waoowɛ bad nebã ka nong neer wɛ fo sã n tog ned wa zu a sãn kilkil mi tɩ yaa nansal da wella tɩ n tʋm la sã sãag ne taoore la fo sãn tʋg zamaana kiba paalle a yẽ b kelgda ye baa la re yi b sata yẽ la b rɩk n pʋ neba fo sãn tog la yel wẽnde neb sẽn tʋ taaba neb sẽn zarb taaba maa yell sẽn ka yẽegre yẽ zĩig pʋgẽ tɩ b sẽeg la la pa gom wa zu goame yaa tũud n taaga yaa rẽ kɩt moasã tɩ tẽegda taaba yaa d bãng tɩ d sãn gom tũud n taasã pʋga tũud n taaga sẽn yaa wẽnga pa tɩ la t'a yɩ ãdem-biig ye a tõe n yɩ tʋʋm teoog fo sẽn zaade tɩ yẽ menga yaa tũud n taaga fo zaada pɔg taabla la n gʋlsd pʋg vɩɩdo tɩ ne film da zaad n togl fo me tʋʋmda neba n get video la film dãmb sẽn ka maneg ye tɩ yõ yaa yel wẽnga bal ned sã n geta a soapa kiid ne sasre wẽmba yeela woto ned sã n gõe yõor bãage tɩ yãmb lebda sasda t'a pa reegde a bãnga sẽn tʋme bal ned sẽn get pʋgnem hakɩka a pa tõe n dee sasre baa yaa malɛk n lemsa a pa rɛgda ye Wẽnd ka maan tɩ yɛla naag taabe yẽ yaa kaset wẽmba sẽn kõ log tɩ yiya donc n ges yooda a mongda fo sasda fo ka tõe n yɛɛla kũum wakat ye n tʋg n yɩɩda zunubul khalawat zunub nins fo sẽn solg lik wã n maan tɩ f yembrã la a get wã b yeelame tɩ tamnau shahadat alhaqi inda almaut a gɩlgda yamba t'a ka tõe n yeel sasda kũum wakat ye bala fo ka n zĩnd b sʋk n ges wã yaa sẽn solg n get pag roog n fo la ra kõore fo n gões n saagde bãng tɩ Wẽnnaam neem la ta'khudhuhu sinatun wala naw Wẽnd yaa soab ninga Wẽnd pa sʋʋde Wẽnd pa gõ ye fo sẽn lille Wẽnnaam neem yaa rẽ gɩdg hadis Thawban sõnga wa Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wassalam b yaa meelame tɩ bõe bãng tɩ zãmand na wa alkiyom daare tɩ yimaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam zãma wã pʋgẽ yaa lislaamba la b na wa ne yɛl sõma sẽn sãm wa tãmse tɩ yaa wa ta haamã tãmsa la ne rẽ fãa gilli b rãmb pa na n kẽ arzãn ye tɩ be tɩ fa yajalaha llahu habaan mansura Wẽnnaam maana lame t'a lebg bõe a lebga wala poussière la wusg sẽn zẽkde pa tõe n wʋka pa tar yõodo a sẽn yel woto la sahabg yel yaa sifhum lana jallihim lana ya rasulallah alla nakuna minhum nabiyaamã sɩf b yella n togsdo pãrg b yella n vẽneg n wilgd yaa tõnd da belgdame tɩ d yaa lislaamba tõnd yaa n lagma zãma kãnga ye nabiyaam tɩ bãmb gom neb ninsã wa ama innahum min bani gildatina mam gom neb ninsã pa zĩndame yaa sẽn yɩ tõnd lislaamba pʋga ãdem-biisẽ wã tɩ b yeta ya'khuduna min al-layli kama ta'khudun yʋnga yãmba pʋʋsda naafɩl wa bãmb me pʋʋsda lame yãmba let noor wa bãmb me leta samedi b leta lundi la b let jeudi la b let farila yãmb pa maanda sãra wɛ bãmb me maanda sãra maanda zikre la yaa yɛla baag zĩiga bete kanu ida khalaw bimaharibillahi ntahakuha b yɩɩb tɩ b sã wa tɩ welg n be b yembre tɩ ned ka neb ye Wẽnnaam sẽn gɩdg bũmb ninga wa tõkda be n gete pa tɩ ned yãnd ye mi tɩ Wẽnnaam baasem neeme ya yõ la zu-rɛɛg zĩig masã portable tũud n taas n namsã tõnd dũnda tõnd pa gõe pĩnd ye nine sẽn pa paam fa yire Wẽnd maa portable yĩnga nine meng sẽn kẽnda pa tõe n lak alqur'ana Wẽnd maa portable yĩnga tũud n ta wẽn ka be yɩɩda ye nine meng pa tõe n paam zems n taa ne zaka Wẽnd maa portable yĩnga. Ne meng pa tõe n pẽnega zak soaba tɩ yaa pẽnegrã sẽn yaa wʋmd wã hakɩka ra lame tɩ yaa zak soab sẽn wat n gõe wẽnd maa pa taab rĩnga fagir poore zikr ka yi. Tõnd sã n ta n kẽ misrẽ wã, tõnd pa wat pĩnd ye, tɩ yõgda kom n zĩ n tõkde yaa d fãa gil bãaga. D sãn kẽ misrẽ wã, d saagdame n tɩrg naafɩl maanego tɩ yaa lɛɛra pa kolge la a yãs n tõkde. Arzũ menga d wata retaar n tõkde baa wa zuo menga d sãn vɛɛs ned me zĩig meng ka kɩlgd la ket n tõkd yenga n kõt nebã. Donc kɩdame tɩ tõnd vɩɩmã fãa a lagm n kẽ biil n yãk nebã vɩɩm ne taaba tɩ nin-tɩrg meng rũndã fo sãn dat n sõs ne sãmba Wẽnnaam n sõnga soaba fo sũur wa tɩ yikem. Bala Wẽnd pa maan tɩ ãdem-biig t'a sũyã yiibe. Fo ka tõe n zãad yõ n tõkd n gʋlsd neba la fo kɩlg ned goamã. Bala fo ka tõe n kos sãndr sɩɩsã yi wa. Ma jaala llahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Wẽnd pa maan tɩ ãdem-biig tara yaa rawa tɩ d sũyã yiibe sũurã ya yembre n tõe n kos sãndr zĩiga ye. Donc yõ yaa bõe ya tũud n taaga, ya tũud n taaga tɩ alqur'an pa leb n tõe n karem ye. Yãmba ne sãn ges wala a sahabga Khalid ibn Walid radiallahu anhu wa arda. Khalid ra yɩɩme karem alqur'an daar fãa tɩ b yet b wa n sega zabr sẽn yaa zab kɛgenga tɩ zabrã yɩ sababu tɩ b mengã maan rasmã tãab ne bɛɛbã teegre n pa tol n paam alqur'ana nan laki. La zabra sẽn wa n sata lak alqur'ana raare sahaba rʋʋg nintam wʋsgo tɩ yaa shagalana anka aljihad. Wẽnnaam dĩinã zabr yɩ sabab n maan tõnd soagla rasmã tãab tõre tõnd ka paam n lak fo ye qur'an n maandr yaa fo wʋsgo ge bãmb tʋʋma b ra bee Wẽnnaam tʋʋma la b ket n kõt yaafa la tõnd nengã yaa shagalana anka aljihaz lebga bõe fo taab la maana tõnd soagla fo meng sẽn la qur'an fo me raare dar hakika qur'an fo sẽn laka n karem fo me daare. Est ce que tõnd na vɩɩmda woto sɩg wẽnde alkiyoma zem sɩda la tũud n taaga nina bee bee n get film yʋʋda la be be n sõsd ne pʋg vɩɩl la pʋg sãdba maanda mora sẽn gomda yaa sɩda yẽ esey la nol ka tɛk la ka tõe ya ziri bũmb ka be n ka tõe wa pʋg taab la yaa fo sɩba foo la fo n da wa fo sãn yik wa zuo n pʋɩ t'a fʋrg n le sorẽ wã pa gũus nina na n boola ned yʋngã n nɛka n de pʋg taab la samda yaa sẽn yaa yõor kõbga fo sẽn data wa yĩng sãn bare yaa fo ra vɩɩm tɩ pʋg taab ka be wa fo ra vɩɩme pʋg taab ka be ye biig n yeela yaab ya yaabã yʋʋm zẽkame tɩ biigã nong pʋg taab la tõgb n yɛla a yaaba yaa yãmb zamaana yãmb da vɩɩ wãnda ãn tɩ ned t'a sẽn wa n ka be wa. Est ce que yãmb vɩɩ wã ra nomam sɩda la yɛla yaa ya sɩda yãmb sẽn vɩ to-to tɩ qur'an ka be yãmb vɩɩme tɩ noomã wã tõnd me ra vɩɩ ne alqur'an tɩ pʋg taab ka internet ka tɩ tõnd me vɩɩm noomã qur'an n da yaa tõnd internet tɩ biigã yãs kuri tɩ yaa woto ya zaman fãa al insanu ibnu biatihi zamana sẽn lebg to-to fo lebgra zamana biiga tõnd yaa qur'ana la tõnd vɩɩm tõnd zikre tõnd sõsga fo me sã n yaa la tɩ qur'an bala tõnd da karemda la mosã yãmb bũmba ned fãa kell n tõkd mosã kell n wa bus pa yembrg. Donc sãn mik tɩ yaa wotone ra wa yetɩ pʋg taab la fo ka tõe n basa ye fo sãn ka basa kũum ne wa dɩ fo basa malaka la mot na n waame bala nebã la sẽn pa na naag fo ne n so wala kãsãnga a yeela fo na n loog bãng fo menga modg n yiis f meng yɛla pʋga da wʋk menga n kẽ groupe rãmbẽ wã tɩ yaa groupe kãngã fo n be ka groupe kãngã fo n be ka tɩ fo menga saad n pʋɩt yɛl sẽn pa maneg wa zu-rãmba fo ka pʋɩt ye wat n yaa misigsi ya film dãmba ya laad maanego ya neb sẽn tʋ taaba ya yɛl sẽn pa tar yũud la fo pʋɩta ned fãa zoe Wẽnnaam tɩ yaa tũud n taas sẽn yaa danger tõnd vɩɩmã pʋga tũud n taas sẽn paasd yɩɩbo n leb n yaa yoog ne tõnd ba yaa wa sẽn gom wala tele wã tele yaa tũud n taas ne ãdem-biiga tɩ yẽ me baa wẽngã sãn pa ta internet la pʋg taab la yẽ me yaa wẽng sẽn be zagsẽ wã bala ãdem-biig sẽn vɩ wã a sẽn wa n pa gɛta wa a diinã manegem a diinã pa yãgemd ye a menga gõe pĩnda tara laafɩ la nina sãn sok kom n ta n zĩnd sãn pa filma épisoire n sa pa yikd wa ya yõ sata lak yõ tara 3 heures kãmb wẽem sẽn wa n na n wa tɩ nini mo 4 heures fo sẽn gãande fa girsi yẽ me yaa bãas sẽn be zagsẽ pagb sãnda me sẽn zĩ wã n paam tɩ b abone chaîne dãmba n kõba tɩ bãmb me zĩig moasã tɩ yaa bɩ chaîne kãngã n kẽng chaîne kãngã tɩ yaa film sẽn yaa nonglem film. Fee tɩ rãmb nins yaa nonglmã n yẽ bala la bãmb me tar gesg wakat fãa. D mabiisi, d bãng tɩ yõome ya tũud-n-taas sẽn yaa wẽng sẽn be zagsẽ wã n namsd nebã rũndã tɩ n yɩdmba rãmba la pagba. Zaka soab yẽ ninga lame tɩ yel ka be ye, bala raba wʋsg pa gɛta wa pa tar sẽk ye, la sẽn be b zagsẽ wã tara sẽk n gɛta. Yẽ me ya tũud-n-taaba wakat ninga ne ninga lame yẽ pa gɛta ye, pagã ka vɩʋ ye, la yẽ ninga la wẽnd maa koamba yĩnga. Bala koamba weekend daare maa congé rãmba, kambã sãn paam tɩ la rãmba b zĩig zakẽ, la ya bõe la b gɛta, ya bõe la b get beene? B gɛta yel ning sẽn tõe n wa tɩ sãam zʋgda wa, tɩ bii ning tõe n wa rɩk yel ning n maanda to tɩ fo mi n ba tɩ yõ yaa be la a rɩka pa zĩig baa ye wa bɩ kɩdg sẽn na n maan bõgs n pãbd neda tɩ bala yẽ geta pãbrã sẽn yaa to-to wã tɩ yẽ rɩka yaa tɩ tele wã yẽ yaa ned sẽn wẽ ned woto tɩ yẽ me rɩk wa. Bala tẽeda yaa bõn-sõng wa yõ fãa yaa wubr yɛla tɩ yaa tũud n taare ne ãdem-biiga n dat tɩ d gɛsa maneg zagsa pa yetɩ tele yaa haram ye, lakin la budda an nadbita al umur ra la d zay yɛla ra pak sẽnda ba yaar n kõba kullu ma habba wa dabba wa hasha wa basha bũmb sẽn pʋɩ fãa sẽn tõk fãa waame fa anta mas'ulun amama Allah, fa yaa soakd Wẽnnaam taoore. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ra yẽk tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yãmb fãa gil ya gũudba, Wẽnnaam gũudg la dẽ yɛla y fãa gilme b na n soke lame n yɩ gũudb ning Wẽnnaam sẽn gũudg yãmba alkiyom daare. Tɩ hadith wa n yeel Muslim: ma min abdin yassar'ihi llahu ra'iya. Yam ka be Wẽnnaam sẽn de bũmb n gũudga tɩ ya gũudb yelle tɩ b yetɩ bõe yamutu yawma yamut t'a sẽd na n maan kaalem ra ninga yõorã sẽn satana n yɩ dũni wa huwa ghashun lira'iyatih illa harrama Allahu alayhi aljanna. Tɩ yaa ned sẽn zãmb neb ninse Wẽnnaam sẽn dɩk n bobr yɩs ya pag la kõm la nug sẽn so la tʋm koamba rallame tɩ Wẽnnaam harma soab ne arzãn kõm alkiyom daare. Me yeelame yaa fo sẽn na n me zaka n ning pagb la koamba tɩ fo tɛka yaa modg tɩ b rɩ kũurã wã fag tɩ r yaoodame, koom fag tɩ r pa rẽgn ye, zaka tara a log tore n tara gagd ye, tara bũmba fãa gilli la fo sãn lik zakã wã pʋʋs la a ka ye. A tõn-tõn sã wa be raar n na n pʋda a pʋʋlaaga a wãnda rega ka la ãn deka an pʋʋs n ka zakẽ wã wa la pʋʋsde fo sãn bao zĩig n na n pʋʋs ned yetɩ a sãn pa wese wa noore ka wõnda ya yɩlgemde. Bala zaka me wã pʋʋsg yella pa gomd wa a yɛi yãka rɩɩbã zĩisi, gũimã zĩisi, sãamba reegre, yãk saoog zĩiga la pa tẽeg yãk pʋʋsg zĩig ye. Bala yẽ yella pa intéressant kɔa. Bala sã n wa kʋʋl yaa n na n senga pʋʋsgo ka na n da kʋʋlg n na lo laagr pĩnd-pĩnda ka n da kʋʋlg wa yella yaa woto. Donc yaa rẽ n ket tɩ yõ fãa ya fãa ya tõnd zagsã yɛla ned fãa ra wa tʋg n zãad zaka tɩ ya dũni wã zaal la balda zak zãab pa bẽ la lg tɩ wagdr pa tõe n kal n kẽ ye, pa zak n pa gõe kom koe zak zãab ya Wẽnnaam tũudum. Bala sẽn na n paas zakẽ wã ka be wa y fãa gil ya loaagdem neb meng n da meng la b sẽn loog tɩ yãmb wa reeg n na n daana me tɩ wã wa yãmba ne la. Donc ratame tɩ ned fãa bao yam kõ a menga la a bãng tɩ dũni wã yõoda tɛka yaa tõnd meng sag taab ne manegre la d gɩdg taab n yɩ sãanga. D sãn gom tũud n taasã pʋga yaa d bãng tɩ tũud n taas be be karen-dotẽ wã tũud n taas beeme, tʋʋmã zĩisẽ tũud n taas bee beene, société rãmbẽ wã voyage pʋga fãa yaa tũud n taase. Ninsaal lebg n ges fo menga sẽn na n yõgd f vɩɩmã zĩis n be beene tɩ fo menga sẽn kẽnd be n sõsda fo ka tõe n gil nebã wɩdga ye, fo ka tõe n zĩnd beene tɩ pa tʋ neda maa wãn ned yelle tɩ b maan deba bɩ fãa sãn ka bao ned yelle ning sʋka tɩ b rogl tɩ wa sẽn pa yɩl wãna n maan deba wʋk zunuubã la b yike yõ fãa gil ye tũud n taasã wẽnga. Rẽ n kɩt tɩ ratame ned fãa ges zĩig ninga fo menga sẽn na n sõsd lislaambã sõsd yaar wa lislaambã sõsd yaar ye sõsga zĩig sã n wa ka be n tõe n kõ fo yel-sõm tʋʋm la wẽn-zoɛɛga fo menga pas zakẽ wã. Tɩ hadis wa nabiyaamã alayhi salatu wassalam a sẽn gom zaman yaoogã yɛla tɩ sahabga soaka yaa man najatu ya rasulallah la yãmb sẽn tar goama yaa yiibã zĩigã meng yaa yɛ yɛla tõnd tõe n tik n põse nabiyaam yetɩ bõe põsga a yɛla tãabo fo sãn dat n põs alkiyooma a yeelame tɩ ya yɛla tãabo. A yeelame tɩ yaa bõe fo menga modg wakat fãa gilli tɩ wal yasaka baytuk fo zak modg n yɩ yalem ne fo dũni tʋʋmã sã wa sa zakẽ wã. Tõnd dɩka zakã maan tɩ yaa yaabo tɩ zaka yaa prison yẽ la sẽn namsd tõnda wa illa ad ninsã yʋgda vɩɩmã a zaka yaa vʋʋsg zĩiga. Fo sã n wa yite sãmba tũudmã maa kẽes zamaana n na n bos halala la sã wa mikame tɩ tõnd dɩka zaka tɩ yaa gũim zĩiba ya wa kẽeng naan wa yaoog lebg yi wẽnd pa tũud be wakat ka be n zĩnd ne zak rãmb n sõsda fo meng pa maneg zaka zĩig fo sẽn na n tõog n vʋʋgdẽ nina sã wa yita tɩ yɩ na n koka pemsem zaka me yaool n data bug toaalg wa aye yaa sẽn pa minim n na n zĩnd hal n tog n tãag baa weekend samedi bɩ dimanche nina meng ka tõe n zĩnd zakẽ ye rallame tɩ tɩ b na n kẽnga kiisee wã b na n kẽnga grẽ wã bãmb me tɩ paam taab be n sõsda yãmb sõsa zaame sõsda bɩtẽ n sõs rɩ sõs n looge bõe la yãmb dɩkre zunub bal wa sõsda zĩis wʋsga fãa sõsga zĩisa a ye zunub bukd zĩiga ya tũud n taasa sabab. Donc l'islam sãn dat tɩ Wẽnnaam sõng t'a ra yɩ nims maanda alkiyom daare fo menga modg wakat fãa gilli tɩ zoa-rãmba zoa tɩɩmdame dɛ b yeelame tɩ zoa-rãmba waooga la pa zoa-rãmba fãa manegde n gomda tʋls maa tõnd sẽn dat n goma yaa wã fo menga modg n bao zoa n zoet Wẽnnaam tɩ yãmb me pʋg taaba noog sã n wa yãmb pa na n kelem n gãng Wẽnnaam palga ye toog sã n wa yãmb pa na n yĩm Wẽnnaam yell n kɩ zĩis taab sẽn yaa lagm n taare y pilgda taab ne sugri ya yõ la sẽn boond tɩ tũud n taar hakɩka la fo sãn tar zoa fo za wa pa lislaam ye fo rɩkd f pʋga yell n kõta hal tɩ ne meng tõe n dɩka zak yelle n tʋg n pʋ ne zoa yãmb pa ne baa sẽn yaa soaba nina meng ne tũud n taaga sãn ka bãmb sẽn pa tɩ échange taab pagb bala b tara taab kɩba ya t'a pagã meng sã wa boonda sɩda n ka paamẽ ãn ka boola zagla a mi t'a sãn boora yẽ paamda sɩda nouvelle ya confiance tɛk wa la yẽ fãa ka yel wa tɩ yãmb tũud n taara yẽngra yama ya wagd n tɩ la yãmb koos tɩ tũud n taara wa yãng bɩ yaa sigaar yũ bɩ yaa pag baoob bɩ yaa la yaa bõe sabab n wa n kẽes zooda zood wo zood sẽn pa yɩ Wẽnnaam dĩn sabab fãa a baasgã fãa wat n yaa nimsal kɩyom daare Wẽnnaam sẽn yeela al akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin bãng tɩ zood wo zood la tũud n taare alkiyom daara wʋsg fãa sãnda ne sãnda beem vẽenega pa solg rallame tɩ yã wẽn-zoɛtbã tũud n taare sagenda taab ne malgre yɩlgd taab yir sãanga sõnga taab ne wẽn-zoɛɛda yel-sõm tʋʋma yõ la bũmb ning sẽn yaa tũud n taar ninga n nafd yãmba alkiyom daara kadalika d sãn gom tũud n taasã pʋga d na leb n wad ma-rãmbã wã n tɩ yɩl wala pagba rũndã yãmb me tɩ wala pagba tũud n taare a sãamda pagba wʋsg n tʋg n yɩɩda ya rẽ n ket lislaongã sagla paga tɩ b tabend b zagsẽ wã wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula Wẽnnaam yeelame tab n dee zagsẽ wã la y ra wa tʋg n yɩ moasã n na n vẽneg n nag tɩɩd la y faas tɩɩdo n bas tɩ rao zẽmsã yãnde wala zɩɩl n pagb sẽn da yit n nagd n vẽneg ne tɩ yɩngrame na n yãnda ye yõ yaa Wẽnnaam sẽn tees nabiyaamã alayhi salatu wasalam pagb sẽn yaa mumin dãmb ma-rãmba la a tagl mumin dãmb pagb gilli. Donc ratame tɩ lislaam paka pag sã n dat t'a dĩinã maneg rũndã rallame t'a tabenda zakẽ wã yãmb mi tɩ pag ning sẽn wa n dat t'a sɩda basem yam bene tɩ confiance zĩnd b kãadmã pʋga yaa pag sẽn pa kẽn wʋsgo pag ka be n non kẽna tɩ sɩda basem yam pa yik zug ye b sãn pa yeta yooda b na yeta yaa tɩ saooda b kõ yɩɩr rẽ b na yeta yaa ned sẽn yaa nin-kãnsa wã fãa gilb na doagla. Donc yaa rẽ n ket tɩ lislaam poaka fo menga sãn dat tɩ tũud n taar maneg pa kẽn yaare fo yaa lislaam n yelg sutura n lut f menga tɩ tũud ned sẽn pʋd n pa yɛlga baa ye tɩ yẽ tɩ mensã n zori tɩ yela fo zoa kõ yã tɩ kõn gusi fo yel fãa fo pʋɩta ne yẽ parce que yɛla meng pa wõn taab wa fo na n yã kuga ne gɛlsã n na n taa peoogã yembre bala yẽ na wõra ye wa mam mi tɩ gɛla yẽ ka ye yãmb bala la bel bãng tɩ lislaam poaka pa tõe n wa tʋg n tũud neda n pʋd n wõnd wa pʋg vɩʋ ye. Tɩ yẽ la fo tũud n taaga, tɩ yẽ la fo rɩkd f pʋgã yɛla n kõt ne pa yek taab meng wa, pa yek taab meng ye. Yaa rẽ n ket tɩ dĩinã gãneg mosã lislaam poak meng ra wa tog n yɛɛ zakẽ wã illa bi idni zawjiha, ratame tɩ yaa sɩra yagd wã, yaa sẽn na n yõgenegã kẽna ba kẽ yaara bũmb ninga n wat ne tũud n taag sẽn pa maneg. Rẽ n ket nabiyaamã alayhi salatu wassalam, nabiyaamã yaoolem khutba sẽn maan Arafa wa n na n goma, tɩ yaa khutba sẽn na n desin lislaam vɩɩm société wã pʋg pɩʋʋgã beene. A yeelame tɩ yaa yãmba pagb zãma, pa sõm ne yãmba lislaam poaka tɩ wa tog n tar ned n kẽ yãmb ro-gaasẽ wã bɩ yãmb zagsẽ wã, ned ninga sɩda sẽn pa yara soab ye. Yẽ wã nabiyaam sẽn gome alayhi salatu wassalam, tɩ yaa sẽn dat n wilg moasã tũud n taagã rata gũusgo. Pagba sõm n yike n dabda bõn yira t'a mi tɩ sɩda ne bõn pa noom ye, bala sẽn tara fo na n lebga sɩda bɛ, yẽ pa solg ye. Kadalika fo ka tõe n yik moasã n na wa tɩ kẽes ned zakẽ wã ra wa samandẽ la a soolme ra wa sẽn pa yara soab ye, fo ne ra wa basem yama na n yikame. Sãn mikame tɩ yaa woto, bɩ d bãng tɩ tũud n taarẽ yẽ me beebe. Lislaam bag sʋgsem, lislaam poak pa tũud neda pag ning basem yam sẽn ka be ye. Lislaam poak pa tũud pag ninga basem yam sẽn ka be. Nebã fãa sẽn gomda zʋg wẽnga, a menga sẽn yaa populaire, a menga sẽn yaa yaare, tɩ yẽ wa n yaa fo tũud n taaga basem yamã zĩiga ye, yõk menga na n yɩ yɛɛne. Tɩ Wẽnd yaool n maaname tɩ paga a sũurã yaa wa sɩfõ, a sẽn yã tɩ daara fãa fõogdem, yaa zɩɩmo, yaa kaamo, yaa zẽemo, yaa komo, yaa fõogr bala. Yaa rẽ n ket b yamã sẽn wẽneg zĩig pʋgẽ wã la dĩinã meng sẽn gɩdg moasã tɩ pagba tõe n lif a meng furu n kõ ned wã. Dala fo n tɩ a yɛka sor zug bala n gom ne gom noor n zoe a yamã bala n tʋka bala n tar sãagre t'a yĩmã koamba la a yĩmã buudã fãa. La rẽ n ket b gɩdgda tɩ n furo menga wã bala goamã bala n tõe n yẽ wã fo ba ne la ra wa baa fo tʋk tãngã wã yaa sẽn belgd ne sãnem, yẽ meng sãn pa bãng moɛɛm be sãngã poore a pa na n sak wa, yẽ yella n ket bõn-dãmb yella yaa tʋg wa yãmba le la. Donc yaa rẽ n ket moasã tɩ d ma rãmba gũus tũud n taaga pag ning ne sɩd vɩɩm da noomam goam ka be ye. La Sʋɩtãan miiga la munafik paka sẽn wa n log n kũud woto n kẽ wã n lebg n yi wã, fo yã zaka sẽn yãg n bala fo yiime yibeoogã tɩ yãmb sõsg nooma n wa ta zaabra meng tɩ pa reegd fo pʋʋsg ye. Tɩ yã kom wa kom tɩ sẽnd n zĩ tɩ yaa degl kom tɩ m so tɩ yaa buumame a pa yikde, fo mengã gesame tɩ yãmb vɩɩmã lebga bizaare, fo ka beeg neda ye. Yaa Sʋɩtãan n pɩɩ zakẽ wa, Sʋɩtãn mi wa yen pɩʋʋka, yaa yẽla vɩɩmã sẽn saama. Rẽ n ket tɩ wa nin-bãmba rigdb lame tɩ wẽmba yel fɩg pʋga pag sãn be sak pʋgẽ yaa munafika n kãnegd zagsã rãmb ne taaba. Rao sã n yãta wata zakẽ sor beem da tõe yetɩ yõ wã sã n taoore ka pa kẽede la yeel pagame n pa ya tɩ yõ n kẽm zakẽ wã bãmb sãn ka be yamba ye. Baga sãn bas t'a kẽ bãng t'a kɩɩsa Wẽnde, a leb n kɩɩsa sɩdem, a paamda zũnub zĩ-kãnga. Yõ fãa yaa bõe ning yaa gũusgu tɩ wẽn be tɩ baa yaa pagã ma, baa yaa pagã ma, a rigda la zakẽ wã bala yaa ned sẽn yaa sãama. Donc yaa gũusg n be tũud n taarã pʋgã. Fo sãn yĩn dabd werebo, fo yĩn na n tɩ yãka koom, fo yĩn dabda raag n na n tɩ ra zẽedo, fo ratame n kẽng zurukuri, ratame n kẽng fo n dab zĩig ninga, bãng neb nins fo sẽn na n tʋba. Almaru ala dini khalil falyanzur ahadukum man yukhalil. Tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam yeel yãmb yem kam fãa a bee tũud n taa diinẽ wã, bɩ ges yaa ãn la fo na n yõk n maana tũud n taaga. Fo yaa lislaam tɩ fo lutobe n tʋg n tũud ned sẽn pa lut ye. Fo yaa lislaam poak sẽn gade tɩ wala zob tʋmdmã mensã yaa haram, la fo sõsd n taasa yaa neb sẽn koosd mensã la b tʋmda ka tõe n zems wa. Bala bilbil fo sãn ka tʋme b na n tʋms kamba wã fãa yaa tũud n taara a sẽn wat vũud ninga wã. Fo a wa tũud tũud nebã tɩ b yamã bee wala yʋʋbo la wala rapa wɛɛngẽ tɩ fo pa lake pa gũus fo mengã na n baasbe Wẽnd maa tũud n taara. Bala sãn ges n tʋmd wẽngã fãa tũud n taara sug la b tũud wa beene. Sãn ges wa yĩngd draoogã rãmbã b wʋsgã fãa log tɛɛmbã sẽn sõs nebã bɩd n tɩ bõe yẽ sẽn na n sɩnga wa yaa yẽ zoa n yũ la a kell n kõ yẽ tɩ yẽ me reeg n nang sẽn tar woto wa yẽ mengã wa n le tʋʋmdã taoore ye tũud n taara. Sigara me koamba sẽn yũud rũndã tɩ wala tẽngã rãmb tɩ d goama karengã sãn yik kambã sẽn yũud taba la sigara, Wẽnd maan tũud n taara yĩnga. Bii me sã wa zoet n basd koremba n yeta pa kẽne ye, yãmba ne yitame n nak n bo zĩiga tɩ paam zak ning bala tɩ bãmb me sũ-taa be tɩ yaa sao-wʋga bas karenga tũud-n-taarã yĩnga. Donc tũud-n-taare a yaa bũmb ning sẽn yaa important ãdem-biig vɩɩm pʋga. La ka ra tɩ rɩɩm koe alkiyama meng sẽn yãka toogo dũni ka yam yɛl pa manegde tɩ sãn tũud nin-vɩɩd ye. Fo yaa ned sẽn dat tʋʋma, tũ ned sẽn pa rat tʋʋma. Fo na n basa tʋʋmã n pʋgẽ yẽ wa yẽ la sẽn baa tʋʋma la fo tʋm kɩdga n sekd tɩ zĩnd n dat n yũ la fo le bas n yik n tẽ la yẽ n tar woto wa fo yella wat n kɩɩsame wa. Donc yaa rẽ yĩgd alkiyama me d bãng tɩ yɛl kãngã n be be. Sahabga Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma b yeelame t'a wa n kẽnga fajir pʋʋsgo n wẽneg n pa yã a zoa ye, t'a leb ka n ges a pa yã a zoa ye. Bãmb me yaool n da pʋgd taaba. A sẽn yik n kuiisẽ wã, a nak n tũ zaoã zakẽ, a taam tɩ yaa pʋgẽ yãnga n yi n be zaka noorẽ la a soaka yaa aina fulan, n tũud n taag zag la maana wãna la b yetɩ ay, mam tẽedame tɩ a gũsem yʋngã sẽn yik n dog naafɩla n tare n tare n tare salatu khair min an-nawm huwa qadiyatan n zĩnd vʋʋsa ay a loogame n ka sãm na nekda woto la Ibn Umar wẽdg n yeele mam na n pʋʋs sãag fo kell n kẽng gãan n ka pʋʋs baa raka re yɛnga n paam fajir ne zãma n yẽnd noom maam n yɩdem n na n pʋʋs yʋngã gilli tɩ fajirã põs n bas maam. A yeela zoa woto la a yaool n na n sagla zoa yʋnga yaa pʋʋs n zemse sã n mikame tɩ fo yaa wʋsgo pʋʋsa rẽedmã n paam n gũsi wat n na n ta fajiri fo yĩng yẽegame tɩ yik n kẽng fajiri. La sãn mikame tɩ yaams ka waooga tɩ tõe n yaool n wa kẽng yaoolmã n pʋʋs n wa rellẽ yaool n wa yik n kẽng fajiri, alhamdulillah, la fajirã yẽ pa sẽn na n bas tɩ põsg yambe tɩ tũud n daara wa bãmb da nekda taaba tũud n taar sã kɩk la woto ned sẽn tõe n nek fo kẽng fajiri tũud n taaga yãmb la ned sẽn tõe n tar fo tɩ kẽng arzũm pinde n gad yõ tɩ yã tũud n ta sõngo, ned sẽn tõe n tar fo n kẽng waazu zĩige yõ yaa tũud n ta sõngo, ned sẽn tõe n tẽeg fo sẽn bees wẽn-kɩɩsgo la tɩ zĩ Wẽnnaam maan sugri yi wotone yõ yaa wẽn-zoɛta tab n nin-kãng soaba. La ned sẽn yeel fo tɩ ay bas woto ka tɩ d maan dasmã yiibu tũud n taa ning sã yã fo ne tɩ yõ tɩ a wat lebg nin-kẽem la boog bũmba fo meng yaa yãgdame wa a ningde fo kɩɩngo ne Wẽnnaam diinã karba tũud n ta kãnga lislaam sõm n zoe n zãaga la fo ragdbã yiibã sãn bool fo yetɩ f na n tʋm manegd tʋʋmde tɩ yaa vɩ yeelame tɩ namsda nebã ay mam meng basa vɩ zakẽ wa yẽ neng wã yaa yẽ pa manegd ye fo zãs ragda tɩ tũud n taare nina meng sãn zĩ tɩ yẽ ne pagã vɩɩm noome a rɩkdame n pʋɩ ne zoa n gome tɩ zoarmã na n taab n sʋga t'a yik mosã tɩ tõ gĩnde noor nina mosã n yãsẽ yẽ sẽn bɔd fitna bala sãm tɩ fo sãn ka pa pagã bala wilg fo meng ka so zaka kɔa yãmb bala la yõ fãa yaa tũud n taag sẽn sãam neb zagse nina meng rige pagã wẽnemã tũud n taagã yĩnga n gẽne pagã zãb ne pag tũud n taage n wa ming tɩ yẽ menga ay tʋʋmdã pa zĩms ye bal tũud n taaga la fo kõ sɩda. Donc yaa rɩ n kẽ tɩ ned fãa gilli la ges tũud n taara tɩ yãmb ne zamaanã sẽn tar goama ya wubra yella la kambã wubra ka sõma ye ya tũud n taasa wa rũndã rũndã ges zagsa rãmba zagsa rãmb pa tara sẽk n zĩig ye bal fo sãn yiibe wa fo loogã baoobo tɩ pagã me fo n yi t'a rabda yaare ba rabda karengo tʋʋm biig n be zakẽ wã ãn la sẽn na n yõdg n zã kambã mosã kambã yeeb rãmba kambã sã n yeeb n sa m na n tʋg n tũud tũud n taas sẽn pa maneg wa wakat kãngã yaa bãng ye tɩ yaa tʋʋmda sẽn dabd sãanga la rẽnda. Donc a yɛla sẽn tẽegd tõndo tɩ wẽg n meng soaba n na wa tʋg n dũma nug alkiyom daare yetɩ yaa maamã wɩɩbdo ad yaa bõn gilli m sãn dag n pa yõka zagla n yɩm tũud n taa yaa rag n na n yɩ woto la yaa sẽn tẽegd tõndo tũud n taara yelle tũud n taaga a tõeme tɩ yamba tɩ tɩlg alkiyoma wa sẽn tõe tɩ yamba tog n bõn alkiyoma yaa rẽ n ket tɩ diinã sagla tõnd tũud n taara pʋga tɩ sã na wa tog n bo paga bo diinã soab wa fãa yaa bõe bala tũud n taar yɩl wa ya sharikatul haya ya ned sẽn na n lagem fo vɩɩmã ka tɩ yãmb na n gat taaba tog n taa n wẽnd sẽn na n welg yãmb ne taab kũum sabab rẽ n kete. Tɩ b yet tɩ bõe, ãdem-biib bilemda pag n furi yɛla naas yembr yĩnga: ẽmma tɩ yaa pagã arzɛka, ẽmma tɩ yaa neerem, ẽmma tɩ yaa bur-zɩslem, ẽmma tɩ yaa diinã yĩnga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a tɩ welgame tɩ fadfar bidati dɩɩne, tũus n yãke diinã soaba tɩ rẽ fo bida yõod gilli, paama dũni, paam alkiyaooma. La fo sãn tʋg n dɩk ned sẽn ka da diini dũni wã, yẽs tõe n tall n nooga yõor wa, la alkiyaoomã wa tar zĩid n taa wa. Donc ratame tɩ yaa tũusem n be be, tũud n taar yaa tũusgu. B yeelame tɩ ãdem-biig rɩkda a loka n degelge n tũus peem-dãmb nins sẽn tõe n tõ tɩ sũn vugra. Kazalika zoarembã me, b yeelame fo tõe n lemb b lame, la a sẽn yãk zoaremb ninsi sẽn yaa wẽn-zoɛtba. Tɩ bala wakat ninga fo sã n tʋg n dɩk neda n pʋgda tɩ pa les laam wʋkd f yɛla n bene wakat kãngã, yaa d bãng t'a ka manegd yam diinã ye. Ya rẽn ket moasã tɩ alqur'ana gɩdga tõnd: la yattakhidh almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin. A yeelame tɩ sɩd kõtb sẽn yaa mumin dãmba ba sõma wa tog n yõk lalla n taase zẽng sẽn ka mumin dãmb ye. Yãmba rẽ la tɩ fãa yaa sẽn wilgdi ya tũud n taar yelle, tũud n taara diinã wɛɛngẽ wã a yaa danger ne ãdem-biiga. Yãmb sãn pʋg taaba tɩ yẽ sãn tar yelle zem tɩ yaa yĩme tʋʋdmã zĩigẽ, fo yãagda lame tɩ yãmb tog n maan fãa. Fo me neng wã sã wã bee tɩ yẽ yãag fo tɩ yãmb wa maan fãa. Diinã sãn barsa woto tɩ pʋg taab yaa ay, yãmb na wa barsa lame bala n zems taab balgo pa leb n gom Wẽnnaam yella dɛ. Yaa yãmb menga tõog n wʋm taaba yee n be taoor kaye diinã yel pa leb n gomd ye. Rẽ n ket wa sẽn lebga buudo sõng dĩinã, zooda menga sõng dĩinã wat n baasa woto goamã. Bal fo sẽn gũusdo moasã yaa zooda ra sãam, pa leb yaa dĩinã goam ye. Fo sẽn gũusda yaa buudo ra sãame, pa leb yaa Wẽnnaam dĩinã goam ye. N yaool min tɩ bolga sẽn fʋʋs raare: fa ida nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Bolga sẽn fʋʋs alkiyom daa tɩ leba yika n na n kẽn gelgã zĩigẽ wã, Wẽnnaam yeelame tɩ buud yel pa leb n gom Wẽnnaam taoore. Tõnd buudã la woto, tõnd yaa woto, yõ yaa kẽem tɩ yõ yaa yao, yẽ ka be Wẽnnaam taoora alkiyom daar koe, ned pa leb n sokda to yel yɛse. Donc yaa sẽn tẽegd tõndo la wa tog n dɩk wala zʋʋda n tika moasã n bas dĩinã yɛl sãnda maar wa tog n tʋm dĩinã yɛl sãnda, wala sẽn gom wala tõnd ẽ rãmba, wala no-wɛlla, wala Saint Valentin, wala wɩ-mar sẽn wate, wala soob rãmba, wala pak rãmba. Lislaam sãn na n kẽn yel bãmba wa tɩ yaa ya yɩ zĩid n taara yĩnga, tɩ yaa tũud n taara yĩnga, tɩ yaa yaglmã yĩnga, fo ka fasem ye. Lislaongã yeelame yaa fo maneg f yaka yʋʋmda gilli, pa yãk tɩ yaa ra n yɛnga, pa no-wɛlla be tɩ fo maneg f yak wa. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam a sagla lislaam t'a modg n maneg yaka t'a sãn kõ sẽnd Wẽnnaam la yaoolem daar. Nabiyaam meng talla yags sẽn yaa kɩf n dãmba bũmb nu tɩ nabiyaam maan neer n kẽnd b ninga karem sɩɩra wa tɩ na yãnd. Nabiyaam me ka be sẽn na n maan diibã zake rallame da kõba neb sẽn dɩt beem ne wã fãa la b namsda wa. La yeelmã ka rãmba bãmb wẽngã n na n wa mam nengẽ, Wẽnda sãn sak mam wẽng kõn tʋl n kẽng b nengẽ ye. Ya diinã raaba la woto wa. La menga neb sẽn yaa beeba b meng kõo kaset nabiyaam zʋg-sõng ne yaglmã wã. La rĩnga fo tõe n manega zʋgd yaglmã n ta nin-kãnga la fo tõe n maana yak neer n ta nabiyaamã alayhi salatu wassalam bɩ la ka na n dĩin dãmb wã wa sã wa tʋg n ta dĩin dãmb wã lebga lakum diinukum waliya diin tɩ fãa talla sore. Ned kõ yaa fo sãn da mu-yolgo n sik f yak zakẽ la fo sik f zakẽ wã, fo tʋg n yaoos kambã ekolle n dee yaka kamb naag sãnda naag n yao. Fo sãn yɩ ekɔll wã n yãs biiga n dɩk yak biig naag n wa sik yãmb vɩɩ ne alhaal kãngã yʋʋmda gilli wa tʋg n ta na n wɛld fo pa kẽngɛ beem na zĩnd sɩda ya ziri. Yãmb meng ra pa zãag taabe yaa kãnegre, kãnegrã yaa n wa ne yaa ka pʋʋs maam ne taaba, yãmb da sɩng n zãada taab wã. Donc yaa rɩ tɩ diinã ratame tɩ d fasem diinã sõma tũud n daara pa yɩɩre tɩ d fɛrem ned sẽn pa lislaam ye. La fo rɩk ne tɩ yaa yãmb be ne taab yʋng la wilga yaa yẽ la sẽn gom la ra tũ neda sẽn yaa yel-be tʋʋm ye, ra tũ ned sẽn pa nin-kerg ye. Yɩ bala tũud n taara a wa tɩ yɩ sabab n sãam fo meng fo sẽn da tara soaba. D sãn ges yaa wala Luqman, Luqman Alhakim, a sagra biige wã tɩ wa suratu Luqman wa, a yeelame tɩ wa'mur bilma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asaba. A sagra biiga yeela sagl nebã ne neere, gɩdg nebã yɩ yel-kɩtɩ la sãanga la sẽn maan sugre yel ning sẽn wa n paam fo gɩdgra la sagl la pʋga. Tafsɩra moẽme yeelame tɩ yaa bõe? A Lukman sẽn sagla biiga ne neerã tʋʋma, la a sag nebã ne neere, la a gɩdga ne wẽngã tʋʋma, la a yii nebã wẽngã pʋga. B yeelame fo sãn tũud neba ya yel alhaala yiibu: imma an ta'mura aw tanha, imma fo sagl nebã ne neere tɩ na n taab n tʋm neerã, maa tɩ nebã bee wẽnga tɩ fo gɩdgba tɩ na n taab n bas wẽnga, wa illa a yiibã yembre n na n contamine to. Fo sãn ba sagla ne neerã tɩ yẽ bas wẽnga la wa fo sẽn bee wa yẽ n na n pa wẽng wã n bool fo tɩ fo babsa beene. Rẽ get na hadith wa Tirmidi, nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeele: la ta'murunna bilma'ruf wala tanhawunna 'anil munkar. Wẽnd ne wẽnde na sag n taab ne manegre la y gɩdg taab n yɩ sãanga maa tɩ na n taab n zoe taab nif n sĩnda tɩ la t'a tũud n tar manegr yĩnga. Wẽn bas n yeele aw la yushikanna Allahu maa pẽnegdame tɩ naab wẽnde Wẽnnaam na n sika nongã wubgi fãa gilli. Bala zoeta taab nif wa tũud n taara yĩnga ned baa ye paat n gɩdga to ye n bas t'a maanda sẽn dat. Bala nongã sãn wa tɩ Wẽnnaam gubgi fãa ne yaa thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Yẽ poore tɩ na n taab n kõt Wẽnnaam yãmb koosga baa yɩmd pa na n leb n deeg ye. Bala y pa sag n taab ne manegre, y pa gɩdg taab yir sãang ye. Rẽ get bani Israel dãmba yãmb sãn ges, Wẽnnaam zãnga b reng taoor dãmba n kãab-ba n dig b n yiis b yʋlgẽ wã. B yeelame tɩ yaa tũud n taara yĩng wa: lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bni Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wẽnnaam be tɩ kãabg zomba Israel koam yã Yahud dãmba tɩ kãabga me yiime yaa annabi Dawud zelemde la annabi Isa alayhi salam nabiyaam bãmba n kãab bani Israil dãmba tɩ Wẽnnaam deeg b kãabga b zugu. Yãmb bala la ya bõe yĩnga tɩ b yetɩ zalika bima asaw, yẽ yaa bõe ning bãmb meng sẽn da yɩ kɩɩsdba wa kanu ya'tadun, ra yɩɩme yaa maan zʋʋk rãmba tɩ Wẽnd yetɩ ba tek be koe. Nabiyaam dãmba sẽn kãab tɩ Wẽnnaam deega võore kanu la yatanahawna an munkarin faalu, b ra pa gɩdg taab n yit yel-beel la yel-kɩtɩ b sẽn da yẽ n tʋmd ye. Hadise waame, Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wassalam yeele tɩ bani Israil dãmba ad b rag n yiima tɩ b yem kam sã n tʋm wẽnga la a gãng Wẽnnaam toadg sẽn yaa kɩɩsgo la a mabii sẽn yaa lislaamã kẽngr n tɩ yeela yaa maam ne fo ya tũud n taaga tõnd n be ne taab wakat fãa, donc rẽ wã yĩnga mam na n bõosame fo bas n tʋʋm kãnga t'a pa sõma ye. Tɩ b yeta sãn gom ne t'a yeta wʋmame beoogo ned a lebg n le leba tʋʋm noa tɩ b yetɩ fala yamnau tɩ tʋʋm a sẽn tʋm tʋʋmdã pa yɩ sabab n gɩdga an yakuna qa'idahu wa jalisahu wa akilahu wa sharibah, pa tõog n gɩdga t'a zãagã meng n bas neda sõsg ye, la a tũud n taaga, la a lagma n dɩ, la a lagma n yũ ye, t'a yaool n tʋm wẽnga tʋʋma tɩ fo gɩdga fo n gɩdga zaamẽ t'a tõlg n le tʋm dũnda fo tɩ yõka maan zoodo tɩ tũud taaba fo n ka tɩ zooda sãama fo ket n sĩnd mosã t'a tʋmda tʋʋma wa fo me gũusda zooda wa tɩ b yetɩ b talla wotore tɩ Wẽnnaam kãabga wa zomb b gilli wakat kãnga fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, tɩ Wẽnnaam dɩk sãnda sũyẽ lebg n wẽne taaba tɩ b lebg n kisg taab n na n halg taab mosã. Rẽ la Wẽnnaam sẽn gom ayɛla pʋga yaa rẽ n ket tɩ ratame d sã yetɩ tũudo taaba bɩ d sag n taab ne manegre tũud n taar hakɩka yaa y sag taaba ne manegre pʋʋsga lɛ taame d na n pʋʋsa ka no-kaoora taame d na n ka wa ka aya tʋʋm kãngã woto wa Wẽnnaam gɩdga pagba nusã yõgba maan n sugri tõnd sẽn kẽnd zãma wã sʋka d mim tɩ yaa nus yõgb yell n be be d na n yaafa taaba. Yãmb sẽn yel woto wa saam wa la ne meng tõe n tɩ yõka ned nugu wa pag nugu Wẽnd maanga tũud n taagã yĩnga bal tũud n taagã sẽn deng yõka yaa. Tɩ yẽ baa tɩ n ninga yãnda yaa sã n me kell n naag n yõk bala la yaa la min tɩ Wẽnnaam gɩdgame yõ fãa yɛl sẽn be tõnd vɩɩmã pʋgã wã tɩ tõnd tʋmda yɛla Wẽnnaam tũud n taagã yĩng wa ba fo mengã min t'a gɩdgame fo ka rat ye la fo fo yõkde yãmba ne la. Donc ned fãa ra wa tʋg n lubs dĩinã neb sabsg yĩng ye. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga a yeelame tɩ ya ayuha alladina amanu man yartadda minkum an dini wa sawfa yati llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. يما مؤمن دمبوا هندك بيغار وينام دينا رتبه ترى تولم باسا ولا وينام سن يلا أركيد بيلفو وينام نوا ne zama tɩ zama kãnga ya zama sẽn yaa sɩd kõt me ya mumin dãmba b nonga Wẽnde, Wẽnd me nong b lame tɩ zama kãngã yãmb sã n yãndba yaa neb sẽn yaa nimbãan-zoet me ya sik meng rãmba neb ma-biis sẽn yaa mumin dãmba la neb nins sẽn dɩt beem neb dĩin wɛɛng wa yeb ya kãnkãy neba b nidgd pãng n zabd n sõngd Wẽnnaam sora neb nemsã fãa gilli tɩ b yet tɩ pa yɛɛsd Wẽnnaam dĩinã pratik laagadbo zaman dãmb sẽn na n sãmsb ye. Bõe yĩng tɩ fo tʋg n yõkd pag n nugu fo sẽn yõkda yaa yẽ yĩng wa pa ne fo mengã pa sakd n yõk wa la zoe nifa fo sẽn baa yẽ sẽn zoe n deng n senga yaa la yãmb fãa n naag taab yẽ sãn lʋ bulgẽ wã fo na n lʋɩ yãmb sãn tɩ fẽn tɩ yẽ loog bulgẽ wã fo na n lʋɩ n bab tɩ ya zoor yĩnga ka na n lʋɩ wa fãa n tɩ kɛ yẽ fo na n kẽng t'a kɛ fo n paa tɩ ya zoor yĩnga fo ka na n sak yel-kãngã ye bɩ d bãng tɩ dĩinã pʋga yɛl n be be ãdem-biirã wa tʋg n lʋbs dĩinẽ bõn-naandsã yĩng ye da lʋbs dĩinã nebã yĩng ye yãmba ne la ned me n kẽnda woto n pa tõe n zẽka kurge wa sagle dĩinã saglame tɩ lislaam da voa tɩɩde ye tabd n vuuda tɩ hadis wa n manege tɩ Wẽnnaam sẽn tʋʋm alayhi salatu wasalam yeele tɩ bũmb sẽn wa n sig no-kugã yiibã tẽngre ya yel-n buudo ya fuuga ya kuriga tɩ be tɩ fannaaru awla be bũmb n sõm ne alkiyom daare yõ ya hadis n wala ned mengã miime tɩ kurigr tabra gɩdgame la yẽ sẽn paat n zẽka ya yẽ sõsdbã t'a sara tɩ yã wa haabge ay b yet b pa na n yɩɩlme pa zãad fo vɩɩmã wa Wẽnd n get ãdem-biig vɩɩmã ned fãa gilma n gata yẽla dĩinã la ra ges nebã sãbsg ye bal tũud n taar kɩtame tɩ ãdem-biig me n ka tõe n gad Wẽnnaam dĩinã fo ratame n gad dĩinã n bĩn tɩ ya sagle ya vẽenega la fo yaool n yɛɛsd nebã goaba dĩin bɩ dĩin ka be wa pag ning meng me la tɩ yẽlg sʋsga n lud menga la yɛɛsda zoa-rãmba la a nebã goama dĩin ka be wa rĩnge fo tõe n zoe nebã n tõog n vɩɩm dũni kãnga fo ka tõe n gil nebã pẽg bla neb na n pẽge neb na n zãnge boa Wẽnnaam yɛrda bala tɩ yẽla yiibã zĩiga rida nnasi gayatun la tudrak b yeelame tɩ nebã yɛrd yaa baoob ãdem-biis sẽn ka tõe n paama ye tɩ nebã fãa yɛr fo nebã me n ka yɛr Wẽnd wɛ fo Wẽnd meng n dɩlgd neba la a yulgd neba la Wẽnd pa paam bõn-naandsã yɛrde bõe yĩnd fo rat bõn-naandsã yɛrda ba Wẽnnaam yɛrda farida llahi gayatun tunal wa tudrak Wẽnnaam yɛrd yaa bũmb yam sẽn tõe n dig n paam ka la a leb n yõka alkiyom daar tɩ Wẽnnaam kẽesa arzãna bɩs modg wakat fãa tũud n taara ra wa yɩ sababo n yiis fo Wẽnnaam sagl la pʋgẽ tɩ yaa nebã yĩnga tũud n taasa zoe-nif ka be dɛ zoe-nif ka be yel-kãnga ye logtr meng sã yeele fo ra rɩ yõor fo sã n dɩ tẽ n tũu fo yõore dũni gill na taab tẽmd fo rɩla bal fo sãn deng fo mi tɩ yõor yel wa la bõe tɩ Wẽnd yetɩ b ra maan tɩ fo maan tũud n taar yĩnga zooda yĩnga zoor ka be ye zoor woo zoor sẽn wa n tʋg n na n kɩɩs Wẽnde tɩ yaa zooda sabab zoor kãngã lebgda nimsa a na n lebga sũ-sãang neb rãmba wala alkiyom daare d sãn gom zooda pʋgã la tũud n taar b biisi yaa d bãng tɩ tũud n taare a ratame tɩ ned fãa gil kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam tũud tũud n taag n kõ bal hadith waame Wẽnd n tʋʋma alayhi salatu wassalam nabiyaam meng ra kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tũud sẽn yaa sõma n kõ yẽ tũud n taar wɛɛg bala tũud n taare a wãada yiri t'a sãn pa yɩ sõma tũud n taar lugda ãdem-biig bõngo tɩ yãmb sã wa tɩ welg taab tɩ pa yɩ ne diin la yãmb sãn pʋgd taab tɩ yaa diinã tɩ nong taab n sa bɩ bãng tɩ na n loe taab bõngo n na sãam fo nengẽ yẽ manegdame n na sãam fo yẽ me nengẽ fo manegdame ya tũud n taara yõod la woto. Hata Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam a yeelame: almuminu mir'atu akhihi, mumin yaa mumin t'a min waar wa fo geta beene manegd bõe, manegd fo zãmsã yẽnda wilg fo zãn-kãngã dɩ fo maneg la sãn mikame tɩ yẽ menga yaa zãnga. Bon, fo na yɩ yẽ min waar bɩ fo ka yɩ min waar ye, yẽ ka fo min waar ye, yãmb lebga bõe, yẽ lebga ya lik n pʋgd taab bal n kẽnd wa yãmb bala fo sã ba tõe n tũ ned n ko rĩisa yẽ pa tũud daa sẽn tar yõode la tõnd zamaan wogdg rãmb ra ned n togsd sɩd wa. Fo sãn tũ ned n togsa sɩd rũndã, beoog n togsa sɩda, ra yɩta lood n basa fo a sã yã fo la sẽn fẽnd n gil sore ya tɩ yẽ pa yã fo ra wala yã fo sɩda yĩnga. Fo nebã sãn zĩ n sõsda, fo sãn dat n kɩɩs ziri wa yelle beoog pa le bool fo ginde me mo zĩige tɩ n sõs la ba fo nebã rata ned sẽn tõe n pẽgenda la fɩla soaba baa t'a sãn be ziri zugu tũud-n-ta kãngã pa manegd dɛ. Tũud-n-taare pa yetɩ pao taaba la a maan wa fo ka zoet nebã nifi neda sã n maan tudgri maa wa yĩng n walmã bala tɩ yãmb maneg tẽngre yẽ la dĩinã rata la tũud-n-taar pa yetɩ fo me lub dĩinã wa ayɛy pa tũud-n-taare. Donc wakat kãnga a tẽegda d menga tɩ tũud-n-taar ya bũmb ninga n dat ned fãa lebg n ges fo ba nin-kẽema fo tara tũud-n-taas fo sẽn sõsdɔ, fo sẽn sõsd neb ninsã wa yaa yãmb sõsdame tɩ bõe, yãmb zĩim tɩ yaa nebã wɩdg bɩ la nebã zãngr bɩ yalla yaa bʋga soaba fo ma paga yaa alla fo sẽn tũuda. Tũud-n-taarã manegda fo dĩinã n kẽng n taoor bɩ fo sẽn tũud zagla tɛka fo dĩinã leba poore fo ma zẽnd sẽn yaa ra sãnga fo me ges ãnd la fo tũuda yãmb bala la fo tũu zagla rɩ a seepe wa le tũu zagla pa paam be bese wa ye n tũu zagla n wẽ baka noorã tãam pa paame teem zoa wa fo sãn teeme fo na n paame fo ka tõe n tũud neb nins sẽn zoe n soaba ma sẽn yɩɩd fo la fo menga yaool n lebe mosã n maanda a na n zemsame tɩ yẽ zugã vɩ tɩ fo zug ki wa yaoore fo tõe n paam sɩda ka tõe n zems wa ral fo teem tũud-n-taaga fo dũni wa meng korenga la fo dũni wa yɛla manegre a bee tũud-n-taagã pʋga yõ fãa ya bũmb ninga n ye gũusgu fo kab n ne n baoodẽ tɩ yẽ neng n zoe ya garanti yãmb tõe n tũ taaba ka yɩmd wa n yãgdbã n tũud taaba n kẽnd sɩɩ-sɩɩ wa ba me n tũud taaba la fo sã wa tʋg n yaa yãgda tɩ pʋgẽ ned sẽn kẽnd maasã y maan fo yaa sẽn waa fo pa na n le paam kẽna yõode maa tɩ fo tog n tũud ned sẽn kẽnd tʋʋlga fo wa tõe n kẽnd tʋʋlg ye fo na n paas sor wã. Donc fo n get wa tũud-n-taarã pʋga bõemba tɩ gom n baasame n wilgi tũud-n-taare ned fãa modg n tũ ned dĩin sẽn yɩɩd fo ra tʋg n tũ ned dĩin sẽn bata fo ye yõ yaa bãaga bala tũud-n-taar yaa kõnta sẽn yeela a kõnta mindem la fo sãn tũud ned dĩin sẽn yɩɩd fo yẽ na n vuugo fo tɩ fo kẽng taoore la fo sã wa tʋg n kẽ zãma sʋgd fo menga la bãmb more fo me la bãmb yoakda dĩin wɛɛmẽ tɩ boond fo me t'a limaam fo leba kiisã wa limaam fo ma reere n dogl f menga wakat kãngã sa fo le tõe n kẽnga taoor la wa zu-menga fo pa tõe n kelg wa bala fo lebg bãmb mor wa yãmb bala fo tõe n da zĩig ninge surtout wala kanal sãn sẽn tõd balla wa nebã sẽn get balla zĩig ninga wa surtout bal sãn be daar tɩ f yãlsa pʋʋsga fo sãn da zãn zãle tɩ le pore n tara limaam dɛ le pore t'a ka pʋʋsd yaare bala mi fo sãn dɩ pʋʋsga fo na n sãam bãmb bala ges wa mam tatame n tẽk 3 minutes biyo wat na n dogre tɩ salmã ningame la b sãn bas limam sãng t'a ree tʋʋmda pa gũus mil tã meng na n taam fo na n basa ye fo na n sãama tʋʋmda ya wa raasa noe mis bõoneg n be be tɩ nebã pʋʋsdẽ fo sãn da la yel le pʋgẽ wẽre fo yɩ le pʋgẽ n tara limam parce que bãmb dat n koasem la wik n dee bõonego n paas ree pʋʋsga a yɛsa dẽmdẽma ye bala fo yĩnga ned fãa me sẽn na n pʋgẽ tɩ zems. Donc yaa rɩ n ket mosã dĩinã ratame tũud-n-taarã pʋga fo menga pʋg neda a yɩɩda fo dĩinã pʋga tɩ puuda fo tɩ fo kẽng taoore n yẽlgd fo tɩ fo kẽng taoore yẽla tũud-n-taarã yõor ka ye fo sãn tʋg n tũud ned tɩ fo n sõe yẽ sẽn be poorẽ yaool n tar gom toog tɩ fo zɛta tɩ bũmb bee wã fo basd dĩinã n tar pʋgba n tar lubra fo sẽn tar woto wa soyi toɛɛngã t'a wõrsa fãa kurigã t'a sɩnga tabre nusã t'a sɩng yõgbo do wẽnda sẽn pa kẽnd t'a sẽn kẽna. Fet yʋʋd t'a tar kẽna tar woto wa yaa tʋʋd n taara yaa kẽng bala alkiyooma y nan pʋga taaba alkiyooma n tara kẽka y nan pʋga taaba Wẽnnaam taoora tɩ pʋg-kãngã me la n wat n baasa sũur kãab taaba kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha bãmb renga buum n ta bõn-dãmb wa sao fo me waaka la d tõnd waame d wẽna yũu fõn paas wẽna paasa buum fo halak maam من قبا هو سورة الأعراف لا قبا هو سورة سبع. بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله وما جعل له أندادا. فيا من دبي تورا لا تبغ نوزي كاكا ما تبري إسان لغريا نجيه بغ نوزي ما يفور فلوغن لبكا تارك يوم تونا أم بابي جيلي بوموا فيتلا كان رانكي فو فمرا تليدن ديوا fo na la kãada ligda yaa la f n gẽes pʋg vɩʋgã wa kãa wã na Wẽnnaam na n pa ba y fãn kɩ yom daare a yɛla buusd tõnd d tũud n taaba fo sãn tũud ne tɩ yaa rɩɩb yĩnga rɩɩbã sababu fo na n kɩɩsa Wẽnd wa fo n dat rɩɩbã ra wãagã yĩnga tɩ zʋʋdã ket wã yẽ sẽn dat la fo maan ka Wẽnd sẽn dat wa wakat kãngã bõe n ket masã ya dĩinã sãangame be d kota Wẽnnaam Wẽnnaam manega tũud n taar n kõdo Wẽnnaam kɩtɩ alqur'an yɩ tũud n taaga wẽna kɩtɛ tɩ dĩinã rãmb yɩ tʋʋd n taasa wẽna zãag ne tʋʋd n ta wẽnsa yãmb n ges tõnd zamaan sẽn be zules ninsã fãa ya yũ-koglem kaalg ya insécurité wã a yẽgra meng ya tʋʋdem taarã pʋgã wã tʋʋd n taar pa manega n dog zule bãmba fãa bala wubd sãn ka be tɩ fo biiga tʋg n tũ ned sãn pa manega bõe la a nan dɩkɛ tɩ yaa kẽngã sãnem bokẽ wã t'a nan busga lame n wa a wa n yãs kãoogo kalashnikov la a yãsne yẽ me sẽn ne tar n wala woto bõe n ket mosã lebga zaman sãang wa ya tũud n taaba nebã taoosd taaba n kẽngd yel-yood zĩigẽ b sẽn tũud taab n kẽnd boat do dĩ-rãmbã wã la zĩig sẽn pa manega yẽ n yãgsg zĩigẽ me zoodã peeda neb n kẽnd be wa moẽmbã sẽn yeela n dat tɩ ned fãa koglga menga la a ges fo kamba bii pa kẽnd yaare zak soab sẽn na n wa tar biiga fo me n ka mi alla biiga tũuda yĩme meng zĩig zak n tɩ nebã wat yaare yaa alo ta bõn kala n tẽ wa yãk yʋgr meng n pʋd fo biiga fo meng ka mi tɩ fo biiga la b boonda ye boonda a kɔrɔ ka be la fo biiga wa lebg a kɔrɔ fo sog t'a kɔrɔ la ãna be t'a ãn ka bao n wa ne yʋʋra yãmba rẽ donc wã fãa ya sãan kɔa fo menga yãas n bãng fo biiga tũud ãna tɩ moeem yet fo tara sor n tẽ n yõk f biiga n deega pag taab la meng n vees a sãn ka yiri fo tẽ n kẽ roog wã n vees n bãng biiga meng vɩɩm bii ning tõe n goe roog wã yũud sigaara lood mega wa li wa tẽngre fo me n ka mi wa yaa biiga modgdame dɛ yõ wa nabiyaam bile mɩ fetãn bile fo ba mi fo tara kibar wa ya bõe yĩnga tũud n taara la fo menga sãn ka vees neda fo na n bãnga la wãna donc zak soaba wakat la fo me n vees biiga n bãng bãnga sẽn sõsd zĩig ninga wa wã ya diinã n dogl tõnd wa bala yaa sokr yell n be be wa fo sãn dar biiga n ka mi yitɩ ka kẽeda ka a sẽn kẽ la ninga fo ka mi ges nina nan pʋga sãaf n ta n kẽ wẽ-tamo tɩ kama nan ket moogã wã suya nan pa wa ye t'a kẽ n gũs n maan lɛɛr ka tɛka kama yãka b yam n wata n kẽ n pag zakã n gãande tɩ zak tõe n zã ne alhal kãngã tɩ zemse fo tõe n zã yõ n bãng biiga tʋʋd zagba ka tõe n bãng wa donc yõ fãa yaa erɛɛre yaa tũlgr n be wubr pʋga tɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng ne wubra Wẽnna maneg zagsã n kõdo Wẽnna yaafd zunuba Wẽnna reegd fãa gil tuubgu tẽega taaba sã n mikame tɩ zemsame bɩ Wẽnnaam kõt fãa gil ye-sõngde sã n wa tʋg n yʋsg goamã pʋga yã ãdem-biig la woto d kota Wẽnnaam yaafa tɩ Wẽnna maneg zamaana laafɩ n kodo ka bɩ sogsg sãn wa tʋg n be beene inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rag n yaa lislaoongã kibɛ ne yãmb sẽn dag n paam na n kelgd ne universalité l'islam.net. حي على الفلاح.